Ureuëng Aceh jameun saboh geukheun bahasa singkat, sampai uroe nyoe na ureuëng hana jeuet makna. Geukheun lé ureuëng jameun, "Aneuk manyak hana deungoe tut." Nyan tut keu bahasa singkat. Tut meunyoe tatuléh TUT, tut. Peue ata tut nyan? Nyan, hana patéh na teukat bak Google. Tut nyang pertama T tuto, nyan bahasa. Nyan taterjemah. T tuto, tuto nyan bahasa. U ureuëng, T tuha, tut tuto ureuëng tuha. Nyan keuh jeuet geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya, aneuk manyak hana deungoe tuto ureuëng tu. Nyan tong geukheun keu ureuëng tuha bahasa jameun nyan. Ureuëng tuha hana deungoe tut. Ya, na keuh. Ya, paléng kureueng hana rugoe neujak dakwah malam nyoe kan teupeue arti tut ilée. Nyan bahasa nyang ka muploh thon jameun. Bahasa mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Kok ka treb that kan? Yoh golom teuingat droen dan golom teuingat lôn nyang watée nyoe ureuëng kheun na teuingat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Malam nyoe taneuk peugah keu ceurita Nabi. Alhamdulillah, Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe untuk udeb. Allah ka geubri umu panyang keu geutanyoe, dari mulod nyang ka sampai keu mulod nyoe. Nyoe umu nyang ka geubri lé Allah tapeurgunakan, keuseumpatan nyang na tapakée. Allah geubri keu geutanyoe sehat badan, tapakée keuseumpatan geubri lé Allah nyan. Geubri harta lé Allah, harta nyan taba bak jalan Allah. Leubeh-leubeh uroe nyoe cit taeu Aceh ka neubri lé Allah ka makmu. Rezeki nyang geubri lé Allah meunyoe hana teuingat keu Allah geucok pulang lom. Ti lôn kalon tanyoe ban lôn tamong keunoe, lôn kalon padé lam blang walaupun lam seupôt, lôn kalon padé gét Tuhan bri. Alèh nyan neuheun ka udeb keulayi. Uroe nyan kan udeueng tapula keurungkhong iteubiet. Hai udeueng tatiek lam neuheun, uroe nyan kan keurungkhong anco. Uroe nyoe ka meulayi udeb meusen lam neuheun. Tanda ka neubri makmu keulayi lé Allah. Nyan teuh na raseuki bék tuwoe. Meunasah ikeue. Nyoe pat neuheun dikeue meunasah. Tabantu Allah. Tajok keu Allah. Bék tanyoe watée ka habéh pulang keu Tuhan. Ureuëng patah neuheun tum, patah neuheun, nyang udeueng karab jeuet panen, teuka patah neuheun dong peugah teuk. Musibah keuklam ku. Kiban? Padahai dua uroe teuk keuneuk panen teungku ka patah teuk. Ha, abéh meudui teubiet teungku kiban peugah pulang keu Tuhan. Cit pulang keu Tuhan, dah pulang keu toke, hai tueng lé. Rumoh keudè teuka tutong pulang keu Tuhan. Beuklam musibah teungku tutong keudè. Abéh mandum teungku meusapeue han meudeungoe cok. Kiban tapeugah mandum teungku pulang keu Tuhan. Abéh pulang keu Tuhan. Antang Tuhan meukat-meukat abéh buet geuh. Pulang keu Tuhan bék meunan, teuh harta jok keu Tuhan. Nyan keuh barô hamba Allah. Meunasah bék lé lagée nyoe. Beutari meunasah, rumoh geutanyoe cét jotun tapakée. Yum cét sijuta teungoh saboh plôk, saboh tem. Cét meulasah, Lhèe gapura nu. Bak peumeurintah hana peue preh. Hana peue preh bak peumeurintah, saban ilôn ka lôn jak hina meulasah droe neuneujak u meuseujid lôn teumon nyan. Lôn meuseujid lôn peugöt di gampông. Lôn panitia meuseujid. Bab lôn ingat-ingat geupeugah lé gurèe-gurèe, teuh maté teuh singoh. Di uroe kiamat nyang preh nyang jeuet keu keundaraan meuseujid. Meuseujid ipreh nyoe bak titi siratal mustaqim. Geukheun lé malaikat bak meuseujid, "Meuseujid lewat," iseuôt meuseujid lam padang mahsyar. "Wahai malaikat, han lôn jak ilèe. Han lôn lewat ilèe bak titi siratal mustaqim meunyoe gohlom ék ureueng-ureueng nyang seumike keu lôn lam donya." Panitia meuseujid neutanyong ho jak. Geuhôi panitia meuseujid, "Droeneuh panitia nyoe, tamong. Teungku imum ho, nyoe pat lôn, tamong. Teungku bileue tukang sampôh èk cicak ho, nyoe pat aku, tamong. Ureueng bloe cèt keu meuseujid ho, nyoe pat lôn, tamong. Ureueng bloe mik u meuseujid, ureueng bloe lampu, ék mandum, ureueng-ureueng nyang seunang keu meuseujid." Ureueng-ureueng nyang seuring iktikaf lam meuseujid, tamong lam meuseujid, barô ibeurangkat meuseujid. Likot nyan teuk meulasah. Leubeh utama, leubeh mulia meuseujid ngon meulasah. Kon hana mulia meulasah, meunyoe tabanding meuseujid ngon meulasah. Meunyoe tabanding meulasah ngon kantô gubernur, hayeue that meulasah. Tapi uroe nyoe ureueng imeukarat-karat kantô ipeugöt. Neu barosa kiban raya ipeugöt kantô di Meureudu, kantô bupati, kaya. Na gai Meureudu nyang lam blang. Ubé raya jalan-jalan tol ipeugöt. Ubé na raya kantô bupati di Bireuen, jeuet meu'en bola i dalam. Ubé na raya kantô bupati di Aceh Teumieng, lam paya ipeugöt, jidoe paya ipeugöt kantô. Ipeugah péng Aceh cukup jai uroe nyoe, meulasah hana lé-lé. Meuseujid hana lé-lé. Ilôn di gampông barô 28 boh, lôn peudong 30 boh barô idong tameh meuseujid. 2004 lôn jak peusapat bak ureueng gampông péng. Seubeunarnya uroe nyoe meunyoe tapike dubnoe hasil Aceh, hana payah lé lakèe bak ureueng gampông. Ipeugöt mantong ngon péng-péng. Meusti tapeugah hai nyoe Teungku, hasil nyang na di Aceh PT Arun, di Lhok Seumawe, siuroe mantong ipeugah nyoe uroe nyoe ka bi siuroe, atau sigoe minggu meusti takheun jeuet. Sigoe minggu hasil PT Arun ka bi keu ureueng Aceh khusus keu meuseujid ngon meulasah, lôn tuan rasa lheueh mandum Teungku. Lheueh meuseujid, lheueh meulasah, sigoe minggu hasil PT Arun. Ha, tapi uroe nyoe Teungku, dhôi PT Arun hana ru keu geutanyoe. Nyang keudua dubnoe meulasah, meuseujid. Tajak meuseujid, göt meuseujid, hana göt WC. Teu pintoe WC ka teulheueb keudeh. Nyan-nyan göt pintoe bak tamong dalam, ék dalam ka hék iuroh proposal han lewat. Meulasah geutanyoe ipat dalam, i keramik neu, tikhan rak keue ka hana keramik. Nyang keumeunan-meunan. Nyan-nyan mik di meulasah, mik peunulang Soeharto jameun. Teungoh ibang, teungoh, "Wuu! Wuu!" Iya gak-gak pikir moto ambulan ni memang. Meunyoe meunan, tanyoe teungoh neubi keuseumpatan lé Allah. Keuseumpatan nyang geubi nyan meunyoe hana tatu'oh pakai, rugoe. Lôn keumeung peugah keu saboh ceurita ilée dang-dang tapeugah keu Maulud Nabi. Sidroe ureuëng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe phon barô tajak keunoe pajan tapeugah. Sidroe ureuëng nan geuh Abid. Abid nyan meunyoe bahasa Arab ureuëng ahli ibadat. Tapi nyoe kon ureuëng ahli ibadat. Kiban cit deungoe? Nan geuh Abid. Na muphom? Meusti meunoe Teungku ngat mangat muphom. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Meusti nan ureuëng Nurdin. Nyan Nurdin meunyoe taboh makna bahasa Arab cukup gét. Nur cahaya, din non agama. Tim nyoe tasambong Nurdin cahaya agama. Tapi na ureuëng teuh lam gampông tanyoe taboh nan Nurdin, kon cahya agama, tukang cu lampu i meulasah. Meusi nyoe contoh. Ilah Bang Din geutumpom kée laneuen teuk. Contoh, nyoe ka lheueh lôn peugah contoh. Hai, nan ureuëng laén ka lagée nyan cit kan. Meusi nan Abdullah. Abdullah nyan kon hamba Allah. Pi teuta uroe nyoe hamba péng. Hamba manusia, meunan-meunan lah. Buka bék panyang that, enteuk na nyang teupée peurasaan. Nyoe nan ureuëng Abid. Si Abid nyan ureuëng biasa lagée geutanyoe. Nan jih Abid. Si Abid nyan na aneuëk saboh. Aneuëk ubeuet. Meukareuna jih na aneuëk kon na peurumoh. Peurumoh si Abid, peurumoh jih. Kulét itam kléng, ôk keuriténg, iga bokir. Lagée ureuëng Papua keunan. Na teuneuk bak ureuëng Papua bak TV nyang keu lagée nyan ôk-ôk kulét itam kléng meunan. Itam kléng nyan biru dongker kulét. Ôk keuriténg meunan, ôk lagée Indomie maté kompor. Iga bokir. Tapi si Abed nyoe akai gét. Gét that akai jih. Ureuëng gét akai geusayang lé Allah. Lagée Nabi tanyoe. Nabi tanyoe kon gét akai Nabi, hai. Nyang geukheun gét akai kon hanya keu manusia. Itanyoe tapike asai ka gét keu manusia, ka abéh. Oh kon, di akhirat meusti gét ngon manusia. Hana gét ngon binatang, meukarat jih. Nyang keujeuet Nabi tanyoe kon keu manusia gét, ngon binatang gét. Nyang keujeuet ka sampai ikheun lé awak nyoe lam seulaweuet, ikheun lam yah talim na tom neudeungoe. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumeung ngon Saidina. Binatang kleuet, teuh meurumpok Nabi hana jiplueng. Meusti meurumpok rusa, Nabi geugusuk-gusuk rusa, ibadah rusa ijak u laén. Meurumpok rimueng, geugusuk-gusuk ijak u laén. Binatang kleuet hantom jiplueng. Nyoe akai geutanyoe uroe nyoe, jangankan binatang kleuet, binatang seuiet jiplueng, teuh u rumoh kaméng igrôp pageue. I kaméng pih ka lheueh iteugan kalkulator, han tagrôp keudroe teuh geupeugrôp lé gobnyan. Ka lheueh tarasa barosa keuieng-keuieng di ék u takue. Teuta ék u rumoh tanyoe, mie jigrôp bak jeundela. Tingat mie bék tagrôp, kuah Indomie lam mata tageupeuek. Nyan binatang seuiet, yo, apalagi binatang kleuet. Ata trok akai geutanyoe sigoe-goe kan, meuteumé kaméng, keunan ureuëng teuilham. Oh, kaméng geutôp pintoe-pintoe pageue, geutiôb kaméng, geudrop, geucok tem saboh, tem kuéh. Pluk geuculok ulée kaméng dalam tem. Meuplueng teuk kaméng jipok peue nyang na tam tum tam tum. Ia trét mupok, ih maju mupok, nyang gura tai musu su su ka laén. Beureukan tu kaméng mbek mbek mbek, nyoe kana lam tem peng peng peng. Nyoe. Hana patéh ci neuculok ulée kaméng lam tem, nyoe peng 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 tu. Contoh, lagée leuek ngu. Leuek ikutru cong bak u göt. Kukutru, gup, nyan cong bak u. Ci neucok leuek neuculok lam tem kiban teuh kutru. Kukutru, geng tu leuek. Ai meunyoe hana patéh nyan keu barang bukti nyang pat neuheun. Hai, nyang pat neuheun. Ci neutré toh geunteut lam ija tho sigoe, kiban su geunteut. Pruk, göt su geunteut. Neutreun di lam ie neutoh, su geunteut. Lagée ureuëng keuneuk maté. Bukai lé. Neudeungoe tagob peugah. Ilôn na lôn karat-karat su hai lôn su. Laén that-that nyang paih jeuet beuna mantah-mantah taéh tapeugah haba. Hana teumeung piôh mi that treb ka hana piôh-piôh dakwah. Mulai phon mulod ureuëng nyan sampoe nyoe keudeh malam mak meugang piôh. Paét tamubuet. Dak meu-HP pih teungku, itarek cit bak punyueng neucah hai teugogo bèk neupeugah haba teubi. Nyoe lah lôn pike kureueng nyoe ka keu lôn jak. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, ureueng geusayang Tuhan, ureueng gèt até. Ureueng seulamat bak titi siratal mustaqim ka ureueng gèt até. Sebab meunyoe até nyan lalè, hana fungsi mata. Nyan Tuhan geukalon nyoe bak até. Meunyoe até lalè, hana yum mata. Contoh, sidroe ureueng inong nyang até susah. Sidroe ureueng inong ureueng Banda Aceh geumeukawen u Krueng Juli Barat. Keubeutulan lakoe geuh ka geujak bak neuheun. Beungoh aneuk miet ka ijak bak sikula, meutelepon teuk lé adoe geuh Banda Aceh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kah Nur nyoe?" "Nyoe, Kak." "Kiban?" "Kak, Kak." "Pakon?" "Ayah, Kak." "Pakon ayah?" "Ayah lam rumoh sakét." "Masya Allah, pakon?" "Beuklam, reubah geuh bak mon." "Man nyoe lam rumoh sakét?" "Nyoe." "Mak pat?" "Mak nyoe pat sampéng bapak." "Kajok HP bak mak siat." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban, Mah? Kiban kah inan?" "Sehat, Mak. Droeneuh, Mak?" "Ilôn sehat, bapak geuh sakét." "Peue sakét bapak, Mak?" "Ék darah geuh, darah tinggi, beuklam ipereksa lé dokto. 600 darah geuh." Mbelée tinggi dah, yo. Ata putreun bu masalah dah, Mak. Ngon lôn jeuet lakée kureueng. Ilôn dum lakée kureueng ngon lôn, yo. Padum peureulée droeneuh? Darah tinggi. 200, jeuet 200. Nyang bèk lakée kureueng lé. 200 darah. Pakon, Mak, peue pajoh na pajoh sikaméng? Hana. Nyang na aneuk meutuwah awak geubeuklam boh iték masén geucop ngon kicap. Lah, ureueng. Boh iték masén ngon kicap. Hai keu contoh kajian nyan ilée, tu dah pike laén. Niko pane geudeungoe pike nyang ka nyang keuneuk peugah. Ya kan? Geukheun lé mak idéh, "Hai mak, kawoe aneuk keunoe, peue-peue bapak ka hana kateumeung kalon." "Alah, hai mak, meunan peugah meunan, mak." "Oh, aneuk meutuwah." "Mak, mak, hanjeuet kuwoe ilée, mak." "Pakon?" "Ayah aneuk miet hana i rumoh, ka geujak u neuheun, ka telepon ni." "Hana HP, beuklam rot geulang ie meusigoe ngon gobnyan rot. HP ka heng gobnyan, karab heng geuh cit." Aneuk miet pih jak bak sikula, meunyoe na umu mak sang leuhô-leuhô eunteuk geuwoe ayah aneuk miet woe sikula lôn beurangkat keunan. Buka gét aneuk beuet, gét. Dudoe ka poh 11, poh teungoh 12, ka susah, ayah sakét. Meugiak magun teuk. Geutagun kuah masam keueung. Nan tu'oh sang keu? Meunyoe nan tu'oh inoe u laôt nyan duek geudeh. Ih, Krueng Juli Barat tinggai lam masam keueung nan tu'oh. Meunyoe kheun kamoe di Malaysia, tom yam. Nan teumpat Malaysia? Neulingkeue laôt nyang blah nan Malaysia ju. Beudôh tagun teuk kuah masam keueung. Geucok boh limeng geuboh dalam, ka lheueh geuboh kunyét-kunyét dumpeue, geutagun teuk geucok aweuek. Keunan nyang panyang geu nyan, nyang entuk teumok-teumok kuah inoe peue kheun? Aweuek u Sabang nyang gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Hai meunyoe aweuek peue droeneuh jak peurunoe lôn kutoh. Geucok teuk aweuek, ya hai, até geuteungoh susah. Geurasa kuah. Kureueng sira biu. Geucok aweuek, kareuna bak jaroe geuna gayong ie geuboh kuah. Ban geurasa. Geucok aweuek meugeusak dalam geutiek. Geucok sira geuboh, geupeuduek gayong-gayong, meugiak sampôh teuk kompor. Teungoh geupeugleh-peugleh nyan tingat geuh, "Uma ka lheueh kuboh sira, tanyoe hana kurasa." Meugeuseutoe aweuek ho aweuek. Até geususah keu ureueng chik tingat. Meukeuseuta ta-aweuek meusaboh nyan, ho aweuek ya Allah. Ho ka di aweuek nyan, peureuet lam beulangong. Hana mungken. Ho aweuek nyan, alah. Bak jaroe teudeungoe tamat gadôh. Abéh ban saboh nyan geuseutôt bah tacok aweuek laén geubuka geutiek bu, peureuet aweuek lét ku nyan pat. Hana. Nyan padahai aweuek nyan pat lam geutiek, mata tanyoe kon cukôp toe han dikalon. Nyang keujeuet pakon até susah. Até nyoe deuh ikalon barang nyang jaoh. Beujaoh deuh ikalon meunyoe até seunang. Itanyoe seumayang hai mi meutuwah até tadong ka seunang até hana susah. Allahu Akbar. Tapet mata dong kupluk deuh bireuen. Tugu-tugu ju deuh. Kanto-kanto Kapolsek, kanto gubernur, kanto bupati, abéh deuh mandum. A'udzubillah, bismillahirrahmanirrahim. Tinggai u blang beuladeh ka deuh ureueng muka keurepet. Hana, ka hana takalon deh. Dih kalon lé até, nyan keujeuet tajam até ngon mata. Maka Allah hana geukalon bak mata, geukalon bak até. Bak titi siratal mustaqim na pamflet meutuléh hai mi, ubé raya meutuléh, hana beuteh enteuk lewat ngon eu teungoh. Peue ata meutuléh? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Arti ni buron. "Yauma la yanfa'u malun." Uroe nyoe hana manfaat harta. Wala banun, hana meuyum aneuk. Illa man atallahu biqalbin salim. Kecuali uroe nyoe ureueng nyang lewat bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang trok deungon hati nyang seujahteura. Ureueng nyang gét até nyang lewat bak titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet Nabi nyoe Muhammad, dua goe geuplah até lé Allah. Geuplah dada geupeugléh ha. Watée manyak geusigoe, watée Isra Mi'raj sigoe. Peue geupeugléh até ngon? Peue Nabi brok até kan menandakan bahwa até nyan payah gleh. Tanyoe tapeugah jeuet barang kapeue. Sidroe teungku nyoe lakée meu'ah, takheun cit dak keu teungku. I teungku nyan kadang malem até hana göt. Na ureueng kadang-kadang hana malem até geuh göt. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng göt-göt até. Peue lom na ileumé nyang malem até göt cit keuramat laju. Hana patéh ci neutéh neujak keudeh bak tumin kan. Neujak bak tu sigoe-goe, neutanyong na tu rumoh, na neudong ikeue tu neuteunak geuh. Geukhem keudroe geuh. Hana patéh neutéh lôn bujeuet. Ureueng-ureueng malem nyan meutateunak pih han beungéh geuh, hé geuh. Tapi nyang keu meukarat geutanyoe angku teutawan tu. Yambo di letrot non. Nyang keujeuet iduek keuramat bak ureueng nyan. Itanyoe teungku ureueng gét-gét nyan meukeue takheun han beungéh. Meunyoe ureueng hana gét teungku meulikot tapeugah geujak seutôt tu. Nyan, keu le that peumimpin jameun lagée nyan. Umar bin Khattab meukeue-keue keu lé gob. Watée geuneuk pidato Umar, Saidina Umar bak saboh uroe teungku bajée agak ubeuet bacut bak geusok lé meukeutat bacut. Itanyong lé ureueng lam kawan ramé, "Umar, yoh galom gata tapeugah haba, jeuet lôn keumeung tanyong bék ôk." Itanyong lé ureueng, "Silakan." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Silakan." "Lôn keumeung tanyong bajée gata peue jeuet, nyang seupôt bajée tasok?" Geujaweueb Saidina Umar, "Uma, bajée lôn bulut. Nyoe bajée aneuk lôn, lôn sôk siat." Trok bak bajée itanyong. Tapi hana beungéh Umar. Na geupeugah Umar, "Enteuk neumeurumpok siat beuh. Le ceuramah lôn meurumpok." Dudoe jak bantu ulang ma ni lam kawan ramé tanyong bajée gob. Itanyoe cit tanyong awak rayeuk-rayeuk sigoe neujeuet tanyong dah. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Meusi bupati. Tanyong tu, "Bupati, lakée meu'ah, moto nyan seupôt?" Aneh, lheueh tatanyong, lheueh meuramah tu. Han tajeuet. Nyan ureueng-ureueng awai lagée nyan, ureueng gét-gét até deungoe. Meukeue takheun han beungéh. Nyan keuh ya teuka ureueng nyan. Maka meutuléh bak titi siratal mustaqim, ureueng nyang seulamat nyang gét até. Bék lé nan deungoe mantong. Hai. Neu-eu até cukôp tajam ku. Até tajam that-that. Sidroe ureueng, ureueng buta. Ureueng buta tinggai di Krueng Juli Barat. Geumeukawen u Lhokseumawe. Watèe beungoh teungku geubeudôh geujak u Lhokseumawe geujak mita seudeukah. Geuék moto inan di Bireuen, geuék BE geujak keudéh u Lhokseumawe. Watèe seupôt geubeudôh geuwoe. Watèe trok u Bireuen geuék RBT geuwoe keunoe. Keubeutulan roh RBT, RBT ureueng barô. Ureueng barô teungku iba, itanyong lé ureueng barô, rumoh neupat. Nyang ukeue-ukeue bèk teuk keu ureueng buta likot. Mui peutreun teuk lewat. Ho, ho! Ah, ka lewat keu ureueng buta. Oh, ka keuh, padum péng, geujok péng 10 ribèe. Meusti 10 ribèe, dari Bireuen keunoe 10 ribèe, geujok péng 10 ribèe. Geucok péng watèe geusuet péng, sab geusuet péng, geucok ôn 10, ya, ôn 10, ôn 20, ôn 50, geumat péng. Di ureueng RBT jingeuk keu beu keu geujok 50, beu keu geujok 50. Rupanya sab geutarek 50, pike lé ureueng RBT ka sang 50, sab geupinah u yup. Sét geutarek ôn 5 ribèe dua ôn, geujok péng. Allah, guru RBT. Kan? Tutu dua krek sagai bapeuen meupeuduek meunoe, geuraba ngon gaki lé ureueng buta, sab, lewat paih geuwoe rumoh droe geuh. Meurumpok ngon peurumoh geuh. Ka meuploh thon geuwoe beutôi teungku. Hantom salah, hantom mulok rumoh gob. Nyan gobnyan hana mata. Itanyoe mata-mata tina tapakèk kacamata. Meunyan nyan rumoh gob, tatamong peurumoh-peurumoh gob meuraba. Adak meudeh keu tatu'oh teungku, meusti tapeugah ilèe, han deuh ta-eu keu tatu'oh, nyoe kon peurumoh lôn. Peurumoh lôn ubeuet, peurumoh gob han trok wa, peujeuet trok tajak wa. Itanyoe inong keu lagèe nyan cit, dak meudeh keu tatu'oh teungku. Meusti tapeugah hana mata, taturi cit hai. Tamat bak muka geuh taramah. Ipeurumoh lakoe geutanyoe hana misè, ban tamat, oh ma, nyoe peue? Tupè bak babah geuh. Hai peubuet neukeunoe teubiet keudeh. Hana, tapi na keujadian nyoe. Dong. Lakoe-lakoe gob iwoe rumoh gobnyan jeuet, ipeurumoh pih peurumoh gob bak jeuet nyan. Nyang padahai mata-mata tina dumpeue na. Tapi ureueng buta nyoe hana salah. Nyang keu até nyoe bak até nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, boh ilèe peue panyang that nan lôn keumeung peugah. Nyang lôn keumeung peugah si Abét. Si Abét akai gèt, karena jih gèt akai, Allah sayang keu jih. Lam sayang Allah teungku bak simalam, geupeuleumah lumpo lé Allah meulalui malaikat. Beudôh malaikat jak peugah bak si Abét, "Abét, gata geutueng lhèe boh peumintaan lé Allah." Lhèe goe meudoa, tiga permintaan, peue nyang talakèe geubi lé Allah. Nan tu'oh tiga permintaan. Lagèe bak TV keu na ureueng nyan reklame nyang ijak meusipak lampu teubiet jén. Keu na ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Pingin ganteng, ngimpi, keu na ikheun meunan. Oh, nyang meunan. Ata ngat bagah tinggai takoh ju keunan. Nyang keu lagèe nyan. Beudôh malaikat peuleumah lumpo bak si Abét. "Abét, gata geutueng lhèe boh peumintaan lé Allah, peue nyang talakèe geubi lé Allah." Lumpo. Ibeudôh beungoh si Abét preuk teukeujot, teuingat ipeunyoe, peukon, peukon, peunyoe, alah kadang kon. Hana yakin. Sabab pakon barô sigoe lumpo. Ureueng nyang bagah yakin keu lumpo nan beutôi. Ureueng bloe buntut. Di ureueng bloe buntut, gobnyan sigoe meulumpo ka jadeh, nyan kon meulumpo droe, geulumpo gob jadeh gobnyan. Si geutanyong bak gob, "Na leumah lumpo saboh?" "Peue lumpo?" "Lumpo ma keuh." Lumpo ilét ureueng pungo, lapan tujoh lom ibuka. Rupanya si Abét hana yakin. Malam keudua meulumpo lom. Malam keulhèe meulumpo lom meutasot. Ka lhèe malam meulumpo, teungku meuyakin keuh, peujak tatasot lumpo. Bak watèe yakin malam keulhèe, teungku, teuingat, meunyoe Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn, peue kulakèe bak Allah? Kulakèe kapai meusibasa geutanyoe hana pat kupeutreun. Kulakèe moto meuhonda hanjeuet kuba. Kulakèe rumoh beuraya, boh keupeue raya that rumoh aneuk miet saboh. Ah, dah hai kulakèe. Na keuseumpatan hai lakèe. Rupanya nunggu. Ka 3 minggu meuhai tem teuteungeut malam. Hana teungeut. Lam hana teungeut, teuingat sabe-sabe keulompok nyan. Hai, pike mi peugah tok peurumoh, peurumoh nyang itam nyan. Peurumoh jih meunyoe lam kitab nyang geupeugah jan fi'il madhi asfalaka. Jadi cerita tasrif asfalaka yu asfaliku asfalakin. Tadu ngon pelakin peurumoh. Makna cerita lam kitab nyang tasrif lagi han deungoe. Ipeugah tok peurumoh, hai o. Hai o. Ada bak hai peurumoh kon macam-macam geutanyoe hai lakoe. Geutanyoe hai lakoe kon bervariasi. Ladôm ureuëng jameun meusi teukeudi na lahé aneuëk agam, geuhôi lakoe ayah sigam. Meusi inong lahé ayah sinong. Geuboh nan aneuëk geuh si putéh jameun, kon na ureuëng putéh nan. Lagée Teungku Yusri. Teungku Yusri di Pidie kan Yusri putéh kan? Hana putéh nyang ngon lôn, sadum kamoe dua. Ayah geuh putéh. Nan. Teungku Itam jameun, Nek Bintang, Teungku Peukan nan. Teungku Peukan, peukan keu pasaran. Nyoe roh meuninggai dah baca doa ila ruhi Teungku Peukan, ben peue, meunyoe hana peue ya, ben pasaran bèk teungku. Rupanya teungku, ka keuh ipeugah teuh ai bak hôi lakoe bunoe ka lôn peugah, macam-macam cara hôi lakoe. Ladôm na ureuëng kheun ayah sigam, ayah sinyak. Ladôm na nyang agak jih bacut, meuteuk di Krueng Juli Barat nyang 2012 baroesa na nyang hôi keu lakoe bang. Bang, na jamé bak luwa. Nyan 2012 baroesa, 2014 na nyang canggih lom hôi lakoe. Sayang. Ayang. Na jamé. Akhirnya biasa sayang nyan hana trép itu. Tabok namiet ka keudong. Hai tanyoe cit ka meunan kan. Bukai lé. Beudôh si Abét peugah teuh peurumoh hai o. Beudôh peurumoh teungoh malam, puta lé. Teukeun puta lé nyang na putéh igoe. Kheun si Abét, hai. Lôn ka 3 minggu hana teungeut. Ikheun lé peurumoh hana neuéh pane teungeut. Bèk ilèe nyoe ngon taéh teungeut. Kon. Teungeut ka ngon wab taéh. Meunyoe tapeugah ngon wab taéh teungeut, meuramé teuk ureuëng teungeut asai geuéh. Ureuëng kaya-kaya hai mi na nyang hék geuéh han teungeut. Teumpat éh geuh spring bed. Pakai AC dalam, dalam na musik macam, tapi na nyang hana teungeut malam. Geuéh hana teungeut, geubeudôh geujak-jak lam rumoh, hai geupiké geucok dam geuwé-wé teuk. Bang geujak keudeh, geu-eu teuk ureuëng tarék RBT, ateueh teutang ngon dam, keudroe-keudroe teungeut. Di ureuëng bak neuheun na nyang ka lheueh geugrob lam babah daka, geupéh cro-cro, geuduek inan meunan, teungeut geuh. Iluweue bulut teungeut geuh, hai teupiké. Itanyoe lam AC taéh han teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon wab taéh. Na ureuëng bak geuduek teungeut nyoe ngon wab geuéh. Nyang keujeuet malam nyoe teukeudi na ureuëng teungeut, nyang bèk neupeugah-peugah, kadang ka trép kah lagèe éh. Rupanya ada éh nyan nikmat. Nikmat ka geutanyoe, teumeung teungeut siat kana ureuëng bah umai rokok sijeuem teumeung teungeut sép mantap. Ladôm kamoe buleuen hana teungeut, i kamoe tukang dakwah hana teungeut malam. Geujeuet mata-mata lagèe mata jempol. Bèk hak eu mata lôn. Droeneuh cit teumita-mita malèe gob sagai. Mata eu keudeh, bèk that peurati bak mata teuh. Hai. Kheun si peurumoh si Abét ka hana neuéh pane teungeut. Hai, kheun lakoe, ka hék kuéh hana teungeut. Ma pakon hana teungeut, 3 minggu meuturot-turot ata thot, lheueh kulumpo uroe nyan 3 malam meuturot-turot 3 minggu nyang ka u likot, ata thot kulumpo sehingga 3 minggu hana teungeut buka. Peue ata neulumpo. Kheun si Abét, lôn kulumpo trok malaikat jak peuleumah lumpo bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Peue nyang kulakèe geutueng lé Allah, tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Ikheun lé peurumoh, "Alah hai lakoe bangai. Pakon hana lakèe? Nyan keuh peue ata kulakèe." Kheun peurumoh, "Hai, nyoe lôn tanyong bak droeneuh neujaweueb beujujur beuh. I droeneuh keu lôn soe nyoe?" "Hai lôn keu gata peurumoh lôn." "Nyan keuh neujaweueb beujujur beuh." "Gèt." Nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Idroeneuh keu peurumoh tari na galak neuh. Sidroe ureueng inong kulét beuputéh, beulangsing mata, beusayu idong mancong. Pokok jih babah beuseksi bahasa lawét nyoe. Na galak neuh. Itanyong lé peurumoh bak lakoe. Nyan pertanyaan peurumoh, pat jijaweueb. Aku mau tiap habis. Aci ni jaweueb na galak neuh. Pakon ah that lagèe ureueng tran ék. Na galak neuh. Galak aku neuh. Kheun peurumoh, kheun peurumoh si Abid. Meunyoe galak neuh pakon hana lakèe bak Allah. Mangkheun si Abid, meunyoe kulakèe peurumoh laén, gata ho tajak. Alah hai lakoe bangai. Bèk neulakèe peurumoh laén, neulakèe lôn beutari bak Allah. Meunyoe tari lôn droe-droe neuseunang. Tingat sabé lé ku nyoe cit. Leupah teungeut peurumoh malam iduek meudoa teuh si Abid. Tingat nyoe lagèe. Doa teuh khusyuk datang doa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn beutari, ya Allah, beutari that-that, pokok jih beumeugeudhen-geudhen." Hai bahasa Aceh meunyoe meugeudhen-geudhen nyan kan cukup hebat kan? Rupanya doa jih geutueng lé Allah, cit ata ka geubunoe geupeugah lé Allah kan? Bai beudôh beungoh ikalon teuh peurumoh cukup tari. Watèe ieu teuh peurumoh tari that-that jigusuk dada teuh Abid. Mantap, mantap, mantap. Ingat teuh Abid, nyoe seb nyoe mantong tameudoa dua boh doa teuk hana teupeulakèe lé, nyoe mantong ka boh pakai. Hai soe han seunang até peurumoh tari lé. Boh droeneuh ureueng agam nyoe, nyoe ka tabi-tabi agam kamoe, droeneuh mi neutôp punyueng siat, kamoe neupeugah haba tabi-tabi agam. Nyoe hai lôn lakèe dak neutôp punyueng siat. Hai ureueng agam hai, meusti tanyoe akan geubri lé Allah Taala peurumoh teucukup tari, beutari that-that nyoe. Meusti duek artis India, duek Kareena Kapoor. Tho, Kareena Kapoor ikot ameunan. Meusti geubri peurumoh teuduek nan tari, Tuhan, sang adak hana kaya, teungku ngon itangen siuroe peuet goe, tajak blang beuladi. Nyoe, peurumoh teucukup tadi, nyoe cukup jumoe bak tadéh ureueng itangen. Nyan, buka, ci neubayang meunoe droeneuh, meusti kan, geubri peurumoh tari gasien. Soe göt, atau geubri lé Allah geutanyoe kaya. Moto teucukup mewah, peurumoh di sampéng teuta-eu geuhi malém mawöt paki. Asé tapeudeh beureuôh teubiet. Soe göt? Göt peurumoh tari gasien nyan. Bukai droeneuh ureueng inong ka jeuet buka punyueng cit deungoe. Hai, droeneuh geubri lakoe lé Allah cukup ganteng. Lakoe neuh ganteng, ureueng cukup tari, malém, akai cukup göt. Tapi gasien, soe göt meunan ngon geubri meunoe lé Allah, cukup kaya lakoe neuh. Tapi hi lagèe Mungkar Nangkir. Siuroe lhèe goe meunyoe kon teunak keunong poh. Meunyoe teunak siuroe lhèe goe lagèe jeuet ubat batuk juga. Soe göt? Soe göt? Göt gasien saleh tari lom ya, ganteng ya. Meutanyoe meunyoe meurumpok peurumoh, tari putéh, ureueng cukup tari, akai cukup göt, saleh, oh, meunyoe nyan teungku. Nyan meuneupatéh lôn teungku, meunyoe gohlom maté bèk tanoh. Hai wasiet kan, hana patéh aku. Hai tugaih lôn peugah, tugaih patéh keu droeneuh. Patéh hana patéh keu droeneuh. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, si Abed watèe ieu peurumoh tari teungku tingat, nyoe sang hana payah lakèe laén. Meunyoe mantong pih ka woe peugah. Rupanya karena peurumoh jih tari meumasalah. Nyan, peue masalah teungku? Ubena ureueng gampông mandum meusapat bak rumoh jih, jak kalon aneuk inong si Abed. Di ureueng inong, jangankan ureueng agam, ureueng inong laén teungku geupreh buet, teungku geubeudôh jak dong bak peugö, deungon sak-sak ureueng bak peugö nyang keu lagèe nyoe, geuduek nonton inong si Abed. Mandum ureueng teuh si Abed, inong si Abed. Ureueng inong sabe-sabe inong geumeupeugah-peugah, nyang toh lé inong si Abed, ipat nyang tadi, uma tadi that-that lagoe, kon nyan, kon nyan, nyoe, kon. Ka lheueh ku inong si Abed awai meunyoe idong sampoe moto tang, ta-eu moto tang. Peue jamu ijép? Mandum-mandum peugah meunan, rupanya kon hanya ureueng inong Teungku, ureueng agam hana meuné-meuné trok keunan jak eu inong, hantom eu ureueng tari that-that. Rupanya hai Teungku meutuwah ka abéh ureueng trok-trok, dak basa geutanyoe kon meutrok tu bak gubernur keudeh. Haba nyan trok bak gubernur, bak raja jameun. Ban geudeungoe lé raja geukheun bak prajurit. Prajurit, ci beudôh jak kalon inong si Abét nyoe tari. Beudôh prajurit jak kalon, ban kalon iwoe lapor bak raja, "Ya daulat tuanku, inong si Abét tari that-that. Cukup brat tari. Kamoe nyang jak keudeh ukuran teutôp babah, ié babah nyang teubiet u luwa, nyan teutôp babah, meunyoe teuhah babah, cit teuthèe lidah." Geukheun lé raja, "Meunyoe tari cit ka lakèe meukawen ngon lôn, item." Seuôt prajurit, "Na lakoe." Masalah na lakoe leumbôi 500. Ka peugah bak inong si Abét, "Meunyoe item meukawen ngon lôn, jeulamé padum nyang ilakèe aku ba. 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam, padum nyang ilakèe lôn ba." Beudôh prajurit jak lakèe teuk inong si Abét. Droeneuh geulakèe meukawen lé raja neutem. Keu jeulamé padum nyang ilakèe, 50 mayam, 100 mayam, 200 mayam. Siap geuba lé raja. Padum nyang hot droeneuh. Mulai teuk inong si Abét iteumiké. Iduek iteumiké inong si Abét. Meunyoe lôn ku meukawen ngon raja, dubnoe tari lôn lakoe ku raja, tinggai lam istana, cit ka wajar cocok. Meunyoe dubnoe tari lôn lakoe ku raja lom, cit mantap that lam istana tinggai ka paih that-that. Tapi meunyoe dubnoe tari lôn, ieu that di lakoe droe, nyan lakoe. That lôn awé-awé di jijak lé. Meunyoe meunan ka lapor ka peugah bak raja, lamaran raja lôn tueng. Beudôh lapor teuk bak raja, ka keuh geutueng lamaran, tueng lagèe tueng lamaran, meukawen deungon raja. Ka meukawen ngon raja. Watèe meukawen ngon raja Teungku, meutinggai teuk si Abét ngon aneuk. Ka keuh payah magun keulai. Ka magun-magun si Abét. Dak pasal nyoe, woe neuheun magun lom, ka poh 2 uroe mantong magun. Ka seunang ka treb-treb meunan Teungku bak saboh uroe mupép-pép teuk. Mupép-pép si Abét teungoh magun. Ikheun bak aneuk-aneuk di sampéng, "Alah nyak hai, ka eu ama kah. Yoh galom tari uroe jih. Inoe hat ka masak bubu." Ban ka tari jih uroe nyoe ka meukawen ngon raja, tanyoe-tanyoe deuk teuk. Adak meutateupeue uroe jih, teumbek tameudoa. Ikheun bak aneuk. Iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, meunyoe lagèe-lagèe nyan akai ma neumeudoa, beujeuet ka asèe keudeh." Teuingat si Abét nyoe jih. Na keuseumpatan meudoa dua goe teuk. Hai bunoe lhèe goe nyang ka meudoa tiga. Lét nèk geuh nyoe cit. Palak meudoa lom. Doa jih geutueng Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe. Amin. Rahôb jumka, rupanya biet-biet jeuet keu asèe lam istana. Beudôh raja bak buka pintoe kama, ban geukalon ka asèe lam kama. Peubuet asèe lam kama. Prajurit, peubuet asèe lam kama. Baroe. Ibeudôh prajurit Teungku jigeulawa tam dum capi asèe. Di asèe nyan dibeudôh meuiwoe teuk, ho iwoe, iwoe keudeh bak thot, bak lakoe thot. Nyang keujih tanyoe asèe ka hana pakèk lé, kawoe bak thot. Dum ureueng-ureueng nyang ka barokon sukses di Jakarta, woe keunoe Aceh, uroe nyoe teubak hana pakèk lé di ka peugah, "Lôn tuan barokon di Aceh, lôn tinggai treb that-that lôn jabatan di Jakarta sebagai pulan, nyoe ka lôn woe u Aceh untuk lôn bangun Aceh." Hana pakèk lé Jakarta. Meunyoe pakèk, peubuet keunoe. Inong si Abét Teungku beudôh woe bak lakoe that. Ka jeuet keu asèe Teungku, ikalon teuk lé si Abét. Peubuet asèe keunoe, iparoh. Rupanya di asèe nyan pih hana minah-minah, igeulawa. Mantong hana minah, ieu lé asèe watèe si Abét meuleng-leng ie mata. Teuingat si Abét, kadang nyoe peurumoh lôn. Sabab na kumeudoa beujeuet keu asèe, u ka nyoe nyoe uma, uma, uma barokon cit hana asèe lam gampông nyoe peubuet asèe. U ka nyoe nyoe paki, diman paki, paki, ya Allah paki. Teuingat teuk, uma na keuseumpatan meudoa sigoe teuk. Imeudoa tu nyang terakhir, keulhèe-keulhèe Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi, ya Allah, peurumoh lôn beulagèe thot. Neubi jih beulagèe thot, ya Allah, sayang that-that keu jih, ya Allah. Neubi, ya Allah, beulagèe thot. Amin, ya Allah. Plak lagèe thot. Itam kleng ôk keuriting igoe bukir lom. Bèk lé nyang ka lôn peugah nyan, na teupeue makna. Tanyoe na keuseumpatan geubri lé Allah ata thot meurumpok rugoe ban. Kah na makna lhèe goe keuseumpatan geubri meudoa Tuhan ata thot meurumpok. Tanyoe udép nyoe lagèe nyan. Geutanyoe geubri lé Allah umu muda teusigoe. Manyak sigoe lé phôn, manyak sigoe, muda sigoe, tuha. Watèe tuha saban lagèe aneuk miet manyak. Yoh manyak uroe jih tabalek-balek lam abèe, yoh manyak tan taseumayang uroe jih, uroe nyoe ka tuha na seumayang. Ata thot meurumpok. Geupeugöt uroe lé Tuhan beungoh sigoe, cok uroe sigoe malam. Watèe malam saban lagèe beungoh. Hana makna udép. Tanyoe paleng kureueng udép tanyoe nyang seuring lôn peugah bak dakwah lôn, mungkin na teuta-teuta dakwah nyang seuring lôn peugah. Udép tanyoe paleng kureueng dup boh kayèe, dup boh mamplam ka göt. Teuh boh mamplam phôn jiteubiet masam. Teurayeuk lom masam lom. Ka meuaneuk dalam mantong masam. Tapi watèe ka tuha boh mamplam ka masak, ka leumiek, ka mamèh. Nyan dub nan udép ilèe ka göt. Yoh muda teubansat. Alèh nyan ka lheueh tameukawen ka plat. Aneuk ka na beujat. Watèe ka tuha taubat. Kiban tapeugah keu aneuk muda tanyoe tuha na tajak meuteujih. Peugah deungkot, peugah keu aneuk muda, keunan ladôm kan, tapi malam nyoe hana sosa bak lôn. Na nyan cit rata gampông tajak, na dukun ku peugah beu keu aneuk muda, hai tem jak keu nyang meulasah keu ureueng tuha pih. Cit tabeudôh tanyoe tuha mandum lam gampông tajak meulasah, ijak aneuk muda ban. Meunyoe teukeudi hana ijak, nyan keuh barô wajar takheun, aneuk muda lagèe bui. Kamoe dum tuha meulasah, kah meusaboh tan kajak. Nyan kan ka tapeuleueng meunan aku, aneuk muda pih hai poh tu. Itu tapi muda, beutôi, beutôi, beutôi. Tiep tapi-tapi tuha, geutanyoe sidroe tan tu. Inoe lé takheun, tagah aneuk muda-muda han kajak meulasah lagèe bui. Isoe lé muda, awak droeneuh pih lagèe asèe. Wajar, saban jih hana kajak cit. Sidroe ureueng tuha meulasah. Nyang keujeuet dub nan udép tanyoe ka göt. Dub boh mamplam. Nyang bèk udép tanyoe lagèe boh limeng, nyan cukup ramah udép. Di boh limeng phôn jiteubiet masam, rayeuk lom masam lom, aneuk dalam mantong masam, ka tuha mantong masam, ka leumiek taandram ngon ie seuuem taboh sira-sira, tadè ka jeuet keu boh asam sunti, ka meuputéh taculok lam guni, mantong masam di boh limeng impam. Hana ubah kai, sampai tuha kali jih hana ubah. Itanyoe meunan cit. Yoh muda tapiep ganja ka tameukawen, ka sabu-sabu, ka tuha ka na tupi bak ulèe, bak jak ka meutikui, pike lé ureueng ka taubat. Teumeusigong aneuk miet muda buk lam tupi, leumai buntut lam tupi, geutai gawat udép. Maka hana ubah. Maka inilah kesempatan malam nyoe tapergunakan untuk taperingati hari lahir Nabi. Mudah-mudahan ngon neuwoe dakwah malam nyoe, hana meutamah le, meutamah meudua krek ka jeuet. Nyang kalon baroekon nyang hantom seumayang Isya, nyan woe bèk tuwoe seumayang Isya. Bèk kadang-kadang ya deungoe dakwah seumayang Isya nyoe. Nyang meunan, meunan cit ureueng-ureueng meukat, bèk hanya teumiké keu meukat, tapi tiga kau piôh meukat, jak bak dakwah, deungoe dakwah. Meungamok ureueng meukat nyang teupeugah. Beumeunan jih. Beuna seumiké keu ibadat. Ya, peulaén nyang bacut. Maka hadirin yang berbahagia, kan? Nabi nyang taperingati malam nyoe Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad nyan? Nabi nyang geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah. Lam kawan ureueng mabök geupeulahé lé Allah. Nabi Muhammad lahé lam kawan ureueng mabök, lam kawan ureueng nyang biadab. Tapi Nabi Muhammad nyang peugöt adab ureueng. Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah lam kawan ureueng nyang membunuh, tapi Nabi Muhammad nyang menyelamatkan manusia. Nabi lam kawan ureueng paléh lahé, tapi han teupeungaroh ngon paléh. Geutanyoe uroe nyoe asai ka salah aneuk tanyoe ka tapeugah that brat teungku pengaruh lingkungan. Ka tapeugah pengaruh lingkungan. Ék nyoe lé pengaruh lingkungan. Meusti tapeugah pengaruh lingkungan bisa pengaruh ureueng teungku. Nabi Muhammad lam lingkungan hana gét lahé, gét keu Nabi Muhammad. Geuseuôt lé sidroe ureueng, "Hai teungku, nyan Nabi teungku." Ah, lôn peugah nyang kon Nabi. Lôn peugah nyang kon manusia. Hai, eungkot surée pat lahé? Eungkot surée. Ubak baru mau sakit Doktor Fauziah itu. Eungkot surée. Lahé lam laôt. Laôt masén. Mulai manyak di eungkot surée, eungkot reugak, teungku, jijieb ie masén, jipajoh ie masén sampai tuha. Watée takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, payah musira geuh lé. Hana geuteupeungaruh ngon lingkungan. Ndak meudeh sigoe-goe eungkot surée ban tapajoh masén that-that, tapeugah bak eungkot surée, "Peujeuet masén that lé." Itu lé eungkot surée, pengaruh lingkungan. Meunyoe meunan kon tanyoe peugah, nyang beutôi kon, kon ureueng pengaruh, kon lingkungan pengaruh ureueng, ureueng pengaruh lingkungan. Meusti tanyoe nyoe ureueng gleh-gleh mandum teungku. Nyan lingkungan gleh. Keuneuk ureueng tinggai-tinggai bak rumoh Perumnas kan, bak perumahan, bak BTN. Nyan nyang tinggai bak BTN nyan kan meusti teukeudi tapeugah nyoe. Teuntra tinggai. Teuntra bak batalion cit gleh, peurintah gleh. Na keumandan nyan maka gleh. Pula bungong meunyoe jalan gét, teutamong gleh. Meunyoe meunan ureueng gleh, gleh lingkungan. Tapi meunyoe geutanyoe hana gleh, lingkungan hana gleh. Tajak nyoe lakée meu'ah, bukon tapujoe, cit ka tapeugah keu jih nyoe tapujoe. Tapi cit nyoe keunyataan. Tajak bak teumpat awak Jawa nyoe, awak Jawa. Ilôn sabab nyoe, kamoe tukang dakwah, tukang jak nyoe, lam keubon tajak. Tajak eu musala lam keubon. Nyoe lagée nyoe, teungku, nyoe gleh, keudeh nyoe kabeh meusumen mandum, ipula bungong. Beungoh tajak, ureueng inong i meulasah, geusampôh meulasah. Nyang ngon mata ulée dong. Beudôh aneuk-aneuk dara teungku jak pel musala, ipeugleh kulah-kulah. Item ureueng. Bak gampông nyoe na meu, na, na. Aku engku bileue na, na peubuet engku bileue, aku na, na, aku cuma na. Ha, tu. Maka rupanya teungku nyang brat meupeungaruh kon lingkungan peungaruh ureueng. Peue cit nyang brat meupeungaruh lam udeb tanyoe ureueng chik itu. Maka geukheun lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yahudanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi." Tiep-tiep aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh. Jadi asai aneuk lahé mandum hana meudosa. Trok bak aneuk bajeueng. Meusti teukeudi maté aneuk bajeueng tamong syeuruga. Meusti maté manyak tamong syeuruga. Meusti teukeudi rayeuk jih, ibadat jih cukôp teuga, tamong syeuruga cit. Walaupun pada umumnya aneuk bajeueng nyoe han gét. Nyang jih sebab meunoe, nyoe takeumbali keupada dasar, meunyoe dasar hana gét, barangkaho jih tambah hana gét. Tapi meunyoe dasar gét, adak barangkaho ba gét lagée Nabi Musa. Nabi Musa gét, walaupun ipeulara lé Fir'aun, tapi teutap gét. Nyan meunan. Tapi meunyoe tanyoe peugah, aneuk bajeueng pun meunyoe jiibadat teuga keupada Allah, ibadat beutôi, jeuet dang timu aneuk bajeueng. Meusti jih bajeueng tapi saleh, udang juga imeum. Meunyoe meunan teungku uroe nyoe takheun aneuk bajeueng. Nyang beutôi kon aneuk bajeueng. Aneuk si bajeueng. Soe si bajeueng? Mangayak si bajeueng. Nyan meunan bahasa barô beutôi tapeugah. Kon aneuk bajeueng, aneuk si bajeueng. Jadi nyang bajeueng mangayak nyang na geumeukawen. Meunyoe meunan hadirin berbahagia, ureueng chik nyang peungaruh aneuk. Brat nyang peungaruh bak ureueng chik. Maka Nabi Muhammad meunan ku, Abdullah lahé lam kawan ureueng mabök, Abdullah hantom mabök. Abdullah nyoe hantom geupajoh makanan hareuem. Maka kareuna hana pajoh makanan hareuem, geukirém lé Allah peurumoh nyang gét, Aminah. Nyang ka jeuet lahé Nabi Muhammad. Satu contoh lôn peugah. Ini meunyoe tapajoh ata haleue, tapajoh ata hareuem meunoe nyoe fungsi jih. Ureueng pajoh hareuem ilée lôn peugah ku. Sigoe tapajoh hareuem, ban tapajoh hareuem, meutitek lam até itam. Ban watée ka na hareuem inoe sigoe, iseutat lé hareuem laén ku. Hareuem meunoe ijak, meusti meunoe tapeugah hareuem. Hareuem lam donya meunoe ijak. Haleue pih meunoe ku iseutat, iseutat pat meurumpok ngon ni cop isambong. Lagée ijak ie keunan. Nyan ie tabeue tunong deh, ui, tron ie lam glé deh, ui, dari gunong. Hai seutôt, seutôt krueng, krueng tah, krueng ie tabeue. Di ie masén, seutôt ie masén. Nyang keujeuet ie masén ngon ie jabeue teungku hai meusaboh. Dalam satu versi on the spot, bak TV, bak Trans 7, na tom di Meksiko, na tupat Meksiko? Meksiko lewat lancok keunan biu. Bèk neuwe uneun, wi neuwe. Satu versi on the spot di Meksiko, teungku, seorang penyelam, sidroe ureueng tukang lôb-lôb lam ie jak nom-nom. Penyelam ureueng luwa nanggroe, teungku, iteumé krueng lam laôt. Mungkin ureueng-ureueng nyang jieb tu, nyang jijih internet, sideungoe bak internet nyoe ada sungai di bawah laut. Na krueng idéh yup laôt, ie tabeue. Ie masén i watèe, ie tabeue yup. Nyan tabeue ngon masén hai meusapat. Malah na iteumé lam laôt Meksiko, teungku, sikhan-khan sapeue laju. Nyoe ie tabeue, ban talingkeue blah ranoe ngon jalo, dak sabe ngon bot, sab blah ranoe ie masén. Meukhan laju meunan lam laôt. Tabeue siblah, masén siblah. Artinya, masén ngon tabeue hana meusaboh. Geukheun lé ureueng tuha jameun, minyeuk ngon ie hana meusaboh. Minyeuk ngon ie, ie ngon ie hana meusaboh. Meunyoe meunan hareuem ngon haleue lam donya nyoe hana meusaboh. Nyang keujeuet meunyoe ka na hareuem teungku, meusambong ata hareuem. Ji hareuem siteuk-siteuk, siteuk-siteuk ju hareuem. Contoh, sidroe ureueng hana geumanoe junub. Ureueng hana manoe junub ka dosa geuh. Ban ureueng hana manoe junub, ék na geuseumayang lé? Ka hana seumayang. Ureueng teuka hana seumayang, ujong-ujong hana rhah ié. Ureueng hana rhah ié cukup brat masalah lam kubu. Nabi Muhammad bak saboh uroe teungoh geujak ngon sahabat ramé-ramé, geudong bak saboh kubu, kuburan ramé-ramé, geudong Nabi. Teungoh geudong nyan geudeungoe lé Nabi su lam kubu, meugruk-gruk su lam kubu. Sehingga watèe meugruk-gruk su lam kubu, sahabat geutanyong, "Pakon ya Rasulullah neudong?" "Ah, ureueng lam kubu nyan teungoh geuazeueb lé Allah. Teungoh geuazeueb, geupoh lé malaikat." Geutanyong lé sahabat, "Peue hana seumayang awaknyan kon? Peue hana puasa awaknyan kon? Peue cit hana gleh rhah ié?" Nyang keujeuet geutanyoe teutap buka kitab, mandum kitab bu, teutap bab taharah ilèe phon. Meusuci, beusuci geutanyoe barô taibadat keu Tuhan. Maka geupeugah Nabi geuwiet cabeueng keureuba, meugeuglang di bak kubu, plak geugleng, geugleng bak ulèe, geugleng bak gaki, nyang keu nyan geutanyoe meugleng-gleng kayèe bak gaki bak kuburan. Gleng bak lawah nyoe kan? Ah, nyan beukayèe nyang gleng bak kuburan nyan, imeudoa keu ureueng lam kubu. Nyang keujeuet hanjeuet koh kayèe teujerat. Meuti kayèe pula teujerat nyan hanjeuet koh. Nyang biasa na gurée imum nyang sering nyan, lakèe meu'ah. Itanyoe ban na gob iseumiyueb inan dudoe cok parang teuka lheueh meuteuleukin manyèt, keuneuk gleng kayèe, koh ju bak lawah bak kubu gob, cruk, cruk culok keunoe, cruk koh ka culok keudeh. Nyan jih nyan. Dosa jih. Barô jeuet koh nyan lakèe idin lé bak ureueng lam kubu. Bak nyoe ka lôn koh bak lawah beu jeuet, beugeukheun, nyan barô jeuet. Kiban neuk koh dak gob. Bèk lé keu meugalak nyoe lakèe idin koh ju hana keuneuk, ka nyan koh nyan jeuet. Bukai lé. Sidroe ureueng hana seumayang, ban hana seumayang hana rhah ié. Ureueng hana seumayang hana rhah ié, ujong ban ka hana seumayang hana puasa. Engkam sambong neu hari. Ureueng ban ka hana puasa hana boh fitrah. Ban hana boh fitrah leubeh lom jeuet nyan. Koh ju idéh lam blang pulo, lewat nyoe ka deungoe muka lé. Nyoe hana seumayang ku cani boh jeuet. Nyang keujeuet nyang boh-boh jeuet taturi na seumayang. Ujong-ujong ban ka hana boh fitrah, hana boh jeuet, hana ju teungku. Hana meuratéb, hana zikir, hana baca Quran. Alèh nyan ujong-ujong sampai trok bak ayat ka kaya, hana jak u tanoh suci. U tanoh suci hana jak. Nyang guna kon u tanoh suci, u tanoh mirah udeb jak. Engkam sambong, tapi meunyoe sidroe ureueng beudôh beungoh, na lheueh meujunub, na manoe junub, ban na manoe junub, na seumayang, na seumayang, na meuratéb, na beuet Yasin, na, na, na. Nyang keujeuet meunyoe ibadat meusambong ju. Nyang keujeuet meunyoe ka tapajoh hareuem sigoe, meutiték lam até itam. Iseutôt ju lé hareuem laén, roh meupajoh laju teungku, mangat, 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 leumak laju ata hareuem, meutiték, meutiték, meutiték sabe bak até itam, watèe itam até, kreueh até. Watèe kreueh até teungku jiputa lé até nyan. Artinya até han meubalek-balek lé keu bak buet göt. Nyang keujeuet ureueng ka pajoh hareuem teungku han lé göt ureueng nyan, payah that göt. Contoh, itanyoe na kipah angén di meuseujid, di meulasah. Itanyoe oto ngon ie masén. Ataupun na sanio ipeuduek bak meutiték geuratan. Alèh nyan dudoe han tatem peugléh, meugeuratan lom, meugeuratan, meugeuratan, meugeuratan. Watèe ka meugeuratan meusin, puta lom. Ha, meunyoe meunan até nyoe lagèe nyan. Watèe ka kreueh até nyoe Teungku ka hai puta lé, rupanya kreueh lidah. Pakon kreueh lidah? Sebab até meusambông ngon lidah. Nyoe até meusambông ngon lidah, nyang keujeuet iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Beda nyoe kan? Ha, keunan babah Teungku. Ikrarkan dengan lidah, artinya takheun ngon lidah, tatasdik ngon hati. Itanyoe meunan baru iman, mesti takheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ya latih di lôn ék saksi, keubiet-keubiet hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. La ilaha illallah. Lam até la ma'bud bihaq illallah. Nyang meunan. Nyan keuh baru iman. Meunyoe kheun ngon babah hana tasdik ngon até, kon iman. Tapi meunyoe até nyoe ka kreueh, Teungku, meukreueh di lidah. Watèe kreueh lidah, nyan keuh watèe tawoe bak Allah hanjeuet tameuratéb nyoe nyang cukup yo teuh. Watèe keuneuk woe bak Allah sigoe-goe teuk nafah. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teuh lidah. Beutôi Teungku Imum peu ok ma ka. Nyoe kupeugah ok bak kah kugeudam kuma. Latih ku. Maka na ureueng teumpéng pada nak jipeugah. Pakon hanjeuet takheun la ilaha illallah, até ka kreueh. Nyang keujeuet watèe tapajoh hareuem até kreueh sapoh hanjeuet. Hék geupeurunoe lé Teungku hanjeuet takheun. Han roh-roh. Nyang keunan tanda, teuneuk neumeuapai-apai pakon hanjeuet lôn hék kumeuapai, hai Teungku ka lhèe buleuen hanjeuet ku. Doa manoe junub, doa Allahumma hdini hanjeuet ku. Le pajoh hareuem. Man pat pajoh, neueu droe peunieng lôn. Bak buet geutanyoe na nyang hareuem nyan. Ci neupeuriksa, ci neupeuriksa bak gaji neupajoh nyoe. Droeneuh neukeureuja na gaji neucok, buet na beutôi bak neupeubuet hana, Teungku, salah hareuem cit. Ipeuduek droeneuh keu guru sikula mengajar, droeneuh tugaih mengajar 3 jeuem, neuduek-duek lam rumoh sikula, peugah haba, le ngon peugah haba, boh-boh watèe, berarti korupsi watèe droeneuh. Itanyoe meukat lagèe haba nyan, na WO saho, pucok-pucok, alah mata WO, nyang keu inan, ha, hareuem cit. Nyan peugah ya, obat tu. Ha, keu meulasah ya? Oh, nyo, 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 neutiek, neutiek seudeukah. Ya, neutiek seudeukah. Ya, bèk tajam-tajam neujak, bèk tajam-tajam. Nyang pura-pura kalau laén, nyang tung nyan bak muka keuneuk lah. Neujok, neujok. Sigom na padum goe minggu ka likot, lôn tuan peugah haba di Banda Aceh, di lewat Lambaru kan, wét uneun keudeh dari, oh, wét wie dari noe, uneun keudeh. Nan gampông, Gampông Reuloh. Nyan ku, Gampông Reuloh nan. Tapi ureueng gak-gak, gampông takai Reuloh. Meuteumeung seudeukah malam nyan keu meulasah, Teungku, 19 juta 130 ribèe. Nyan bibi lôn ku nyoe pat, nyoe cupat cahya nuraka lôn peugah. 19 juta meunampak péng, 19 juta 130 ribèe. Masya Allah, gampông Reuloh ureueng gak that. Nyoe lé gampông gak, lé Reuloh ureueng gak mana tu. Nyang keu malam nyoe ta-eu dubna meureumpok. Ya dubna le, teuka meureumpok péng 5 juta, ke tang dari 5 juta meureumpok. Ya, kalau target, ha, meureumpok. Ha, neutiek ju, neutiek ju. Ha, nyang hana neuba péng, talo-talo taku je. Ha, nyang ka lheueh kawin, nyang dara bèk, tatakot. Nyoe hana tu'oh ngon dara lôn, nyan talo patu lah pada kuot neuba lôn. Beurata, beurata. Ha, jok, jok. Neujok gula bèk 2.000, ya Allah, beutamong syeuruga. 2.000, hana mungken, hana mungken. Hana mungken. Meulima ribèe, hana tamong. Ha. Jih tabandeng ngon harta geutanyoe, jih nyang jih tameulakèe bak Allah beusesuai, beusesuai, barô geutueng doa Tuhan. Ureueng meupadé meunyoe basa geutanyoe jih meusi bahasa kamoe meuranté kan, jih keu ranté, 400 kali 400 meter. Nyan meusi geumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi," siranté ya ulang, beu peutrok jeukeut nyan meuke. Jadi beucocok talakèe. Ureueng meuneuheun bak Tuhan nyang meuneuheun. Lakèe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, beupanen, ya Allah, kali nyoe 50 juta, kumeuseudeukah, ya Allah, 5.000 kali yatim." Nyang tuho jeuet malaikat kaya lima keujak. 50 juta talakèe bak Tuhan, 5.000 kali yatim. Nyan nyoe jeuet geuteupeue, geuteupeue di malaikat. Pi ci meulakée beucocok. Ya Allah, ya Rabbi. Meunyoe meurumpok péng, ya Allah, 50 juta nyan meulasah, ya Allah, lôn cét dumpeue keramik-keramik, ya Allah. 15 juta tu lé gureueng keu meulasah. Ci teh tu. Nyoe. Bèk mari bèk ka aneuk yatim. Nyoe meuti-meuti dibalek. Haba-haba daka salah-salah, droe-droe ni rot tiga ngon haba daka. Mungkin beucocok jih. Ka lhèe buleuen atau 6 buleuen hana ujeuen. 6 buleuen hana ujeuen. Meudoa, doa, doa. Ya Allah, neubi beutôi ujeuen. Ya Allah, 2000 keu aneuk yatim. 2000 ie Aqua. Bré beutôi ujeuen, piôh. Ci ya Allah, Teungku, beujitôh ujeuen saboh pucak meuseujid, geupeugah, nyoe silap-silap di hanyot. Beucocok, buka lé. Nyang nyan baju. Jak ju nyang luwa. Ah, ya, papa. Hanya, nyang di luwa. Hanya, bak tukang, bak ureueng meukat, ka lakée apa? Bèk nyang meukat bak lôn dakwah keunoe hana jeuet teuga. Hai keu meulasah, kon keu lôn bèk salah. Buka lé. Teungoh lôn peugah bunoe kuata dah. Hana teupeue lé. Nyan peungaroh haleue ngon hareuem, ka nyo? Ha, meunyoe meunan teupajoh hareuem kreueh até. Sidroe ureueng teungoh geubeuet, geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi. Sidroe ureueng teungoh geubeuet geupajoh hareuem. Ureueng teungoh beuet pajoh hareuem geubi bala lhèe macam. Nyan pasti geupeugah lam kitab. Pasti meurumpok lhèe macam, salah saboh di antara nyan, nyan pasti. Nyang peurtama, geupeumaté watèe muda. Nyang peugah lam hadis Nabi. Ureueng pajoh hareuem meunyoe teungoh beuet, maté muda. Nyang keudua, meunyoe teukeudi han maté watèe muda, gobnyan geupeu-udép sajan ureueng bangai lé Allah. Udép sajan ureueng bangai, nyan peucukôp hék teuh. Meusti teukeudi lam gampông jeuet keu geuchik. Tapi masyarakat bangai mandum. Watèe tapeugah han ideungoe haba geutanyoe, haba jih pih han ideungoe. Haba beutôi han ideungoe, haba salah geutanyoe han jeuet ideungoe. Meususah teuh udép. Nyan meunan, nyang geupeu-udép sajan ureueng bangai meunyoe gara-gara tapajoh hareuem. Nyang keulhèe, bala nyang keulhèe meunyoe tapajoh hareuem, geutanyoe geupeugöt lé Allah keu peumbantu ureueng rayeuk-rayeuk. Meusti tapeugah tanyoe jeuet keu teungku, kareuna pajoh hareuem nyan jeuet keu peumbantu peujabat. Tinggai bak kantô nyan, tukang teumpo-teumpo brôh bak kantô. Tabeuet glah 15 kan. Ka abéh glah tabeuet. Tapi bak kantô tukang rhah glah. Iboh atô lé kau. Tunggu, tunggu. Cok jih apa? Jih bak keunoe tunggu. Nyoe tunggu, tunggu, tunggu. Ah, jih, jih. Ah, silop nyan pinah tunggu. Trok bak silop pih pinah bak nyoe. Padahai tanyoe na ileumèe, tapi jeuet peumbantu gob. Nyan gara-gara pajoh hareuem maté beuet. Nyan hadis Nabi, nyan maté neukalon. Nyan. Tapi meunyoe tapajoh ata haleue, Allah geubri hikmah luar biasa. Sidroe ureueng geupeugah lam kitab, lam kitab tasawuf, cit Teungku lop dalam Sirus Salikin meurumpok. Sidroe ureueng geupajoh 40 uroe, 40 uroe pajoh ata haleue Teungku, nyan hana roh syubhat. Na doa syubhat? Syubhat nyan meusti contoh meunoe nyang ata syubhat Teungku. Tanyoe lam gampông nyoe keu na tapeulara manok. Tanyoe tapeulara manok, ureueng sampéng rumoh geupeulara manok. Manok ureueng sampéng rumoh teungoh ikatot-katot, kakatot-kakatot, kakatot-kakatot. Manok ka ikatot, katot dai toh boh. I manok tanyoe pih katot. Tabeudôh beungoh, geubeudôh sidroe ureueng inong beungoh, geusampôh duek brôh bak leuen. Teungoh geusampôh-sampôh, geukalon boh manok lam bak bungong. Boh manok barô mantong. Geucok boh manok nyan, nyan teupo. Taneuk peugah ata geutanyoe, manok gob pih na ikatot, manok gob pih jak bak tanyoe. Tanyoe manok tanyoe pih lheueh. Ya kan? Nyoe soe po boh manok nyoe, ka hana jeulaih. Meunyoe tingkat ulama nyoe hana pajoh. Nyoe ulama, nyan ulama sufi nyoe hana pajoh. Nyoe geukira syubhat. Hana meuteuntèe po. Ha kan? Meusti teukeudi tapajoh tanyoe kan, meusti teukeudi teupeue lé po, han beungèh, meusti kan. Nyan syubhat cit nyang mantong. Kecuali tapeugah, hai kadang boh manok droeneuh pidin, lôn pidin, nyan baru ada. Nyan keuh nyoe syubhat keuh. Teuma tanyoe uroe nyoe pane na Teungku. Tanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe. Ama, boh iték ubeuet ka icok. Pane boh iték ubeuet cit boh manok. Akai tanyoe cit taneuk pajoh dagoe macam. Ka boh iték ubeuet, boh iték agam. Buboh, boh iték, iték agam itu boh. Nyan keuh bubek pajoh trok bak ayat tingkat nyan. 40 uroe tapajoh ata haleue, Allah geubi ileumèe hikmah keu geutanyoe. Na tu'oh ileumèe hikmah, ileumèe nyang hana lam kitab. Agak-agak ileumèe laduni na geutanyoe deungoe. Ileumèe nyang geuteupeue hinoe geuduek, geuteupeue keudeh keujadian bulan. Contoh lagèe-lagèe ileumèe Teungku Chik Tanoh Abèe jameun. Teungku Chik Tanoh Abèe lewat Teulimueng keunan wét uneun keudeh lewat Simpang Janto tawét uneun. Nyan na Tanoh Abèe. Nyan Abu Chik Tanoh Abèe nyang ka meuninggai jameun. Watèe ibom lé Beulanda, miti aneuk bom. Geujak geudrop aneuk bom ngon jaroe, pluk geudrop. Geusambot aneuk bom. Geucok geujok bak Beulanda, geuhôi Beulanda, "Nyan da, keunoe jak. Nyoe pat takah, cok pulang." Imat lé Beulanda, meutot-tot Beulanda. Puwoe keu indatu keuh. Sampoe uroe nyoe icok ipuwoe Teungku jikeubah lam museum Beulanda. Mantong uroe nyoe ata geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abèe. Aneuk bom geusambot. Itanyoe boh mamplam dan geusambot ateueh ulèe di gru. Nyang keu model nyan, Teungku Chik Tanoh Abèe ipeugah lé gob Beulanda ka itamong gèt-gèt, hana peue Abu, Beulanda ka itamong ka trok Teulimueng, oh, teunang-teunang. Beudôh geutreun geucok peudeueng geucang bak leubue, crah, cru, crah, cru, geureubak-geureubuk maté Beulanda. Teungku Chik Tanoh Abèe trok bak Quran geutuléh ngon jaroe tu. Geutacai kitab geutuléh Teungku ngon jaroe geutuléh. Cukôp le kali lôn kalon. Ci neujak bak kubu, na kubu inan lam tong ipeugöt lagèe rumoh. Inan dum kitab-kitab, meuribèe kitab ata geutuléh ngon jaroe. Beulanda meuasék-asék ulèe, Jeupang pernah ijak, Teungku ya eu. Tulésan Teungku Chik Tanoh Abèe rapi dan halus, cukôp göt, kaligrafi cukôp göt, Teungku. Jameun gohlom na komputer, gohlom na laptop dan sebagainya. Sampai kaligrafi nyan icok ipuwoe Beulanda. Ipuwoe Beulanda lé Beulanda, ata geutuléh basa Arab tu. Beulanda hawa tulésan nyan duek hayeue Teungku Chik Tanoh Abèe. Meusi teukeudi ka itamong musoh geujak geupeugah bak keumuto, geupeugah bak unoe nyang keu nyan, geupeugah bak keumuto, "Keumuto, gata hamba Allah, gata makhluk Allah, kamoe hamba Allah, musoh Allah ka itamong ka trok u Teulimueng. Hana pat laén kamoe lakèe bantu nyang peurtama bak Allah, teuma kamoe ban lakèe bantu bak gata." Musoh Tuhan ka itamong. Ibeudôh keumuto ramé-ramé, ilet Beulanda. Tum, tum, jikeumuto, jikeutok Beulanda. Keupeue meuriam ma beugét-beugét teumbak keumuto? Nyan ban keuramat ureueng awai. Ci beudôh tanyoe uroe nyoe, jak teumbak keumuto, keumuto. Musoh Tuhan ka itamong, ikheun lé keumuto, "Geutat treb ka kupreh droe, leupah dah." Itu ilmu hikmah. Maka meunyoe tapajoh haleue, geukirém nyang göt lé Allah. Hai, keu contoh nyang laén. Kisah Ibnu Hajar, na lôn peugah ka? Hai, nyoe, malam nyoe hana that le lôn peugah keu ceurita lahé Nabi. Tapi nyang meusambong keudeh, deh, cit deungoe. Ibnu Hajar Teungku sidroe ureueng taat keu Allah, taat that-that. Kareuna taat gobnyan Teungku watèe deuk geuh han geupajoh ata hareuem. Han geupajoh sagai ata hareuem. Rupanya bak saboh uroe deuk that-that ka han geutheun lé, geucok aneuk batèe, geupasoe lam ija, geubungkôh, geucuet bak pruet, geugantung. Nak gadôh deuk. Jadi Ibnu kon aneuk makna jih kan? Hai Ibnu kon aneuk, Hajar kon batèe. Nyang keujeuet mungken geuboh nan Ibnu Hajar kareuna geugantung aneuk batèe bak pruet. Rupanya Teungku kareuna bak deuk that-that bak siuroe han geutheun lé, meugeutreun teuk bak binéh krueng. Watèe geutreun bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Geurah muka, geurah muka. Teungoh geurah-rah muka Teungku meulah meuhanyot teuk boh geulima saboh. Geu-eu lé Ibnu Hajar, "Umat, paih that-that cukôp deuk teuk geucok boh geulima pajoh yue." Óh lheueh geupajoh boh geulima meutingat geuteuk nyan nangka. Boh geulima nyoe na bak, meunyoe na bak teuntèe na po, meunyoe na po hana talakèe idin, sama deungon cue ata gob. Meunyoe pajoh ata cue, pajoh ata hareuem, pajoh ata hareuem, di akhirat geucok api nuraka geusak lam pruet lé Allah. Meuiluwa geupeuduek hana teuho jak pulang lam pruet. Meunyoe meunan umat paki teuma bubek geusak api nuraka kiban jalan. Meunyoe meunan payah kuat seutôt bak ingat u tamong po. Geubeudôh Ibnu Hajar meugeujak bak binéh krueng, geujak, geuék u tunong gabe. Bak krueng ka dari tunong treun keunoe barô. Geuseutôt bak binéh krueng pat na, bak geulima pat na, ka susah até geutingat tabe-tabe keu nuraka, paki ya Allah, paki ya Allah, beu keu meurumpok bak geulima. Meuteumeung teuk bak geulima sibak, cabeueng ateueh krueng meunan. Tingat Ibnu Hajar nyang keu bak geulima nyoe kan. Geubeudôh geujak aju keunan bak lampôh nyan, sidroe ureueng teungoh geukeureuja. Teungoh geukeureuja-keureuja. Geujak ju Ibnu Hajar keunoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na?" kheun ureuëng nyan. Geutôi lé Ibnu Hajar, "Meunoe Teungku. Lôn tuan jak keunoe, lôn tuan meunoe, Teungku ka musibah bacut." "Iba musibah?" "Lôn tuan Teungku meunoe bak deuk that-that ka padum uroe hana eu makanan, bak dang-dang bak binéh krueng teungoh rhah muka, nyan boh lima saboh ka lôn tuan cok lôn tuan pajoh. Dudoe teuingat lôn nyan na bak, meunyoe na bak teuntée na po, meunyoe na po hana talakée idin, hareuem meunyoe tapajoh ata hareuem singoh di akhirat, siap-siap apui nuraka geusak lam pruet. Nyang keuh maka lôn teuteuet bak, ka lôn teumeung bak, insya Allah nyang keuh ka meulakée idin bak droeneuh Teungku. Neupeuidin keudeh Teungku boh lima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureuëng nyan, hana kupeidin. Hai meusaboh Teungku, adak meusaboh hana kupeidin. Teungku peidin keudeh saboh, hana kupeidin. Meunyoe hana Teungku peidin, lôn bayeue padum péng, hana kubloe. Meunyoe hana neupeubloe Teungku, neubi lôn keureuja bak droeneuh lampôh nyan lôn keureuja, keureuja lôn peugleh peue nyang mungken inoe. Meunyoe han sép siuroe dua uroe, han sép dua uroe sigoe minggu, pokok jih asai glah yum boh lima dak hana neubi gaji jeuet. Ka glah yum boh lima nyan lôn lakée idin. Hana peureulée keu ureuëng keureuja. Kapal lôn. Geulakée lé Teungku peidin keudeh saboh, hana kupeidin. Meunyoe hana Teungku peidin meukarat lôn singoh di akhirat pakri, meukarat-meukarat keudeh. Uma Teungku peidin Teungku, hana kupeidin. Hai geupike lé keudeh nyang pakon Teungku hana neupeidin, geujaweueb lé ureuëng nyan, "Kon ata lôn kupeidin." Alé tu. Tapi kan uroe kon ata nyan. Maka ata droeneuh kon, maka hana peugah. Hana keudayang tu. Alé. Cukup teupat ureuëng. Kheun Ibnu Hajar, apa pulsa-pulsa kok hana jeulaih masalah. Meunyoe kon ata droeneuh seupôt cit. Geujaweueb lé ureuëng nyan, adak basa tanyoe, ata ureuëng Krueng Juli Timu. Ilôn lôn keureuja sagai bak lampôh nyan. Oh, meunyoe meunan Teungku ba lôn siat keudeh. Gét. Ilôn peurunoe woe ka seupôt. Beudôh cok ba dak keudeh bak rumoh nyan. Troh keunan geuthok-thok pintoe lé Ibnu Hajar. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh ka pintoe. "Waalaikumsalam." Langkah dalam. Nggét. Ureuëng po rumoh nyan akai geugot bacut. Geukheun bak ureuëng nyan, "Pane?" "Dari nyan, bèk lé siat. Jak cok ie, Teungku jieb ie." Gét geukheun. Beudôh geujieb teuk ie. Nyoe hana tapeulaku meunan, tapi teungoh meuteumé jieb ie. Sabab jih dakwah hana pusi nah. Dak meunan pusi piôh pajoh-pajoh bu nyan dakwah lom. Pih galak ureuëng peubuet meunan. Buka. Geukheun lé ureuëng po rumoh peue na pakat. Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Meunoe Teungku, lôn tuan bunoe beungoh. Bak deuk that-that ka padum uroe hana pajoh makanan ka keuh. Bak dang-dang bak binéh krueng lôn teumeung boh geulima nyan ka lôn tuan pajoh dudoe teuingat lôn ata nyan hareuem. Ha, keu lôn teucat bak lôn pike gobnyan po, rupanya kon po nyang keu lôn jak bak droeneuh, peugah ata droeneuh, Teungku peidin keudeh boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureuëng po nyan, "Hana kupeidin." Hana kalon. Hai meusaboh Teungku, hana kupeidin, dak meusaboh hana kupeidin. Meunyoe hana Teungku peidin, neubi lôn bayeue padum péng. Hana kupeubloe. Ibnu Hajar ka ragu, nyoe sang ka, nyoe ka kon po ilôn, nyoe ka keuneuk peungeut droe. Bèk ilée Teungku, nyoe ata droeneuh bak geulima nyan, boh geulima nyan, nyoe, oh nyoe lagèe. Apa jeuet saban ngon ureuëng phon bunoe bak geuseuôt. Hai Teungku, meunyoe hana neupeidin dan hana neupeubloe, neubi lôn keureuja inoe bak droeneuh, neuyue peue nyang neuyue, neuyue, hana neujok gaji tan keudeh, peue siuroe dua uroe, peue sibuleuen dua buleuen, pokok jih beuglah yum boh geulima. Geuseuôt lé ureuëng nyan, hana peureulée keu ureuëng. Nyan nyang kalon. Geutanyong lé Ibnu Hajar, teuingat geubunoe keu ureuëng phon, payah tanyong juba dasar. "Hai Teungku, hana jalan neupeidin keu lôn meusaboh?" Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Barô lôn peidin keu gata, gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Nyan nyang ka. Teuingat Ibnu Hajar, hai meukawen. Rencana cit brat that. Tapi jeulamé hana iteubitan. Meuboh geulima geuyue bayeue hana pai. Hai Teungku, meunyoe ku meukawen, memang rencana Teungku, tapi hana ngon ba jeulamé Teungku. Nyan boh geulima droeneuh meunyoe neuyue bayeue, dang lôn jak mita péng, jak hana péng kontan. Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Ka geulet nèk geulong. Nyoe sang han glah teuh. Geupike di Ibnu Hajar, meunyoe han tameukawen, han geupeuidin boh geulima. Meunyoe han geupeuidin boh geulima, meukarat lam neuraka teungoh tinggai. Meunyoe meunan ka keuh geusoe lé meunan saja, buka keuh jeuet Teungku. Jeuet, jeuet. Geusoe lé ureuëng po bak geulima. Tapi aneuëk lôn nyang lôn keumeung peukawen ngon gata, nyang peurtama lôn peugah bak gata, mata jih buta bandua blah. Nyan nyoe phon kon ka meuramah. Nyang keudua bisu, yeh nyoe tamah laju-laju lagoe. Nyang keulhée klo, oh ban teureumang, buta bisu klo. Nyang keupeuet jaroe jih lumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh, teuduek Ibnu Hajar, manyét lagoe. Ka jadeh, udeb teukon ka taéh ngon manyét. Keuneuk peugah han geutem, ka lheueh keunoe. Iban jeuet, jeuet nunggu, ka keuh jeuet. Peunikah jeuet. Watée peunikah hana peuduek dara barô inan, hana eu dara barô. Nyang keujeuet na nyan jameun bak tanyoe hana eu dara barô peukawen. Saban meunoe. Di Aceh jameun ureuëng tuha-tuha ayah geutanyoe jameun geupeukawen ureuëng hana eu dara barô. Sabab pakon? Ureuëng awai tueng ata ureuëng chik bi. Jameun keuseumpatan ureuëng chik peugah haba i rumoh meunoe kan. Geuleuh geuduek lé pajoh bu kan. Mugreb pajoh bu duek beusama nyan. Peuduek kanot, peuduek beulangong, teungku inan meutulak-tulak aweuek jameun. Jadi pajoh bu jameun di rumoh meusigoe. Kon lagée lawét nyoe teungku, soe nyang woe pajoh bu, pajoh ju bu tôb lé. Sabab tanyoe na yong ma kan. Jameun hana yong ma ngon yong yah, inan ju duek sapat. Nyang keujeuet meusigoe pajoh bu jameun. Óh lheueh pajoh bu nyan keuseumpatan ureuëng chik peugah haba ngon aneuëk jameun. Jadi na keuseumpatan untuk peugah haba. Ureuëng nyoe hana deuh, hana teumeung duek lé ngon aneuëk, hana teumeung peugah haba lé. Sabab jih woe pajoh bu beurangkat, idéh tawoe pajoh bu beurangkat. Jameun kan lheueh pajoh bu duek mandum, beudôh mai pinah beulangong, pinah kanot, nyan keuduek siat peugah dah haba. Ureuëng jameun meunoe keuduek, geukheun bak aneuëk, "Hai nyak, lôn ka tuha neuh." Ma keu ka tuha, ureuëng laén ai sampéng-sampéng nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe teuma awaknyan kali tingku-tingku cucoe. Teuma kamoe hawa cit meu-eu gob tingku cucoe. Nyan keu aneuëk, lôn peugah ngon bak gata, ilôn na ngon ku di deh. Watée kujak-jak u laôt jameun saboh bot. Jih brat that ibantu lôn. Ibi modal keu lôn ibantu, malah nyawöng kupeureunah ipeuseulamat lé jih. Mah na peue kupeugah nyan ata bak kah. Nyang keuneuk peugah uroe nyoe kah ka rayeuk, jih na aneuëk ih ka rayeuk cit. Ka tamat beuet-beuet tadi ka lheueh ibeuet treb ka ibeuet. Na ibeuet ka meusiplôh thon sinong nyan. Nyang keu reuncana gata nyan lôn peukawen ngon sinong nyan aneuëk ngon keu di. Bak gata kiban nyan, ureuëng tuha tanyoe jameun geuseuôt nyan, bapak-bapak tanyoe jameun geuseuôt bak ayah geuh, "Ayah, meunyoe jeuet bak droeneuh, jeuet bak mak, ka jeuet bak lôn. Meunyoe gét bak droeneuh ayah, gét bak mak, ka gét bak lôn ayah." Nyan keuh meunan. Jadi peunikah tu, peunikah jameun hana eu dara barô. Sebab i dara barô duek sabe-sabe inong geudeh, tôb muka-muka ngon ideh, lam kama ideh. Meunikah linto na i luwa. I linto hana teumeu, ineuk keureuléng ateueh dara barô, hai jeuet malée. Ureuëng tuha dum kalon, ka sah, sah, alhamdulillah. Kan dara barô hana taeu lom. Pajan barô eu dara barô jameun, ateueh peulamin. Peuduek ateueh peulamin, di ateueh peulamin pih tanyoe hana jeuet meu-eu ateueh dara barô, dara barô pih hana jeuet eu ateueh linto, nyan duek malée ureuëng awai. Duek ateueh peulamin di linto keudeh uneun keu dara barô wi. Meungiréng duek ateueh peulamin malée, hana si lagée lawét nyoe meuwawa ateueh peulamin. Di tanyoe uroe nyoe bak kira lagée nyan meuduek nyang galom meunikah meuwawa, peue lom nyang ka lheueh meukawen kan. Ci neueu uroe nyoe contoh, uroe nyoe meunikah, uroe nyoe duek ateueh peulamin, poto jih bak jalan nyang ka teudong nyang ka meuwawa jih, pajan ani poto. Poto pih keu pre-wedding. Jih ka meuwawa ka teuéh, meunan ka meuwawa. Nyan meunikah galom ka lheueh meuwawa. Ureuëng jameun hana, ateueh peulamin hana duek meunan. Beudôh ureuëng tuha jak peusijuek lé, peusijuek lé, dara barô pih keudeh keu meunan. Geujak lé ureuëng tuha geucok lé jih dara barô kheun, "Keunoe lom beurapat lé cit, keunoe." Lé. Nyan, cit deh bak ureuëng tuha-tuha nyoe taleueng peugah. Nyan ban ureuëng awai. Pajan taeu dara barô, teuka habéh treun ureuëng mandum. Di rumoh jameun keu rumoh manyang, ka habéh treun ureuëng peusijuek-peusijuek. Inan na cit tinggai, tinggai aneuk miet meudua droe tukang mat situ, apot di sampéng. Nyan keuh meunyoe reuncana keuneuk eu dara barô nyang keu atô peulamin ku dilinto pura-pura beuet bacut. Tidak sakét pedang. I dara barô i geusé ju beudé. Ka keurung ngon teuma galan ni. Meunyoe tuwoe tarek jaroe teungku ateueh bangku nyang keu bak jaroe teuma. Mantong eu jaroe putéh bacut, berarti silver barang dara barô. Man ban ta-eu dara, jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang salé panton ko. Nyan dara barô BB barang. Hai BB, BlackBerry kan. Nyang keujeuet nyang ban ureuëng awai. Uroe nyoe teungku AC, AC lagée lôn peugah meunoe ayah peugah bi dara barô keu aneuëk lagée AC. Hana lé. Maka ureuëng jameun walaupun hana kalon-kalon sampai aneuëk cucoe hana pakai-pakai. Hana pakai, hana karu, meupanto kuakat lheueh jak menikah tiga sampai maté hana gisa lé. Uroe nyoe sigoe minggu lheueh meukawen ka gisa lom kata kuakat ka meucre lé. Dum meupakai. Uroe nyoe artis ideh Arab meukawen. Meunikah keudeh u Arab, tewoe gampông, meucre. Ata kan geubi lé ureuëng chik. Uroe nyoe hase lé nyan ko. Beudôh sidroe ayah uroe nyoe kheun bak aneuëk. Nyak ci duek lé that, bapak keuneuk peugah haba ngon gata. Nyoe peugah, Pak. Lôn peugah bak gata aneuëk, nyang peurtama lôn ka tuha. Itu ju aneuëk. Droen cit ka tuha apa, bèk lôn peumuda-muda droeneuh. Ma keu kuhambô keuneuk. Ka deungoe ta lôn peugah. Kan bèk na peumuda-muda droeneuh. Ka deungoe. Lôn ka tuha, ma keu ka tuha. I kamoe aneuëk, hai, nyang seulayeue ngon lôn ka na cucoe limong-limong boh sapo. Ma reuncana uroe nyoe aneuëk, gata hai aneuëk meutuwah, lôn peunikah, lôn peukawen. Ngon soe, Pak? Aneuëk Teungku Pulan. I Bangladesh, 8 thon ibeuet sinong nyan. Na kalon nyoe dak peu-eu ka leupeue jih lagak sinong nyan. Jilbab hana teuhah bak ulée, rok-rok panyang sabe dak iseumayang hana tinggai. Watée ku-eu bak-bak meurunoe na sinong nyan, bak-bak Samadiyah sabe na jih. Lôn galak ku keu jih, ka meukawen aneuëk ngon jih. Soe lé manyang hai nyak hai. Soe lé aneuëk ayah. Hana selera aku. Geusoe lé ma, bèk ka pike keu selera aneuëk meutuwah, ka sayang keu kamoe aneuëk keu selera. Watée lheueh ka meukawen nyoe ka boh Ajinomoto selera keudroe keuh. Hai kubah hai. Ka meukawen aneuëk ngon sinong nyan göt, sinong nyan jih teupeue jih tari, jih göt, adak taba u keudè tajeuet meutuwah. Lagak ka bloe bajée teungoh beutari-tari ka putôh cit meutamah tari. Isoe ju lé aneuëk. Meunyoe tari neumeukawen keudroe neuh keudeh pak. Geuseuôt lé bapak, ikée dak meukan ka rumoh keuh ka kuhambô bukée. Nyang keujeuet hana sé lé uroe nyoe. Rupanya kan ureuëng awai hana eu dara barô. Ibnu Hajar nyang keu lagée nyan hana eu dara barô. Lam hana eu dara barô lheueh meunikah beudôh tamong teuk lam kama. Teuma jameun keu gohlom na listrik. Mantong panyöt, meunyoe jameun ureuëng jih di Aceh boh lawah geuteun, na teuingat nyoe? Boh lawah nyan boh lawah. Tahu buah lawah, dek? Buah di luwa nyang di kuburan nyang hana kateupeue bak jrat kajak. Jameun boh lawah nyang geuteun keu panyöt. Keujeuet boh lawah nyan uroe nyoe na lawah, uroe nyoe boh lawah teungku i gob ka ipeugöt keu seumacam pertanian nyoe, ka ipula nyoe boh lawah. Boh lawah meuhayeu, ipeugöt keu minyeuk kapai teubang. Bak tanyoe gohlom eu mantong beuleuhat bak pageue bak jrat. Alèh nyan jameun dudoe, dudoe lheueh boh lawah iteubiet keu panyöt pliek. Nyoe panyöt pliek na teuingat nyoe. Ha, keupeue geuboh nan panyöt pliek? Karena tugaih jih peupeungoh gob ék droe meulipiek. Hai panyöt pliek kan hu meunan nyan teuta-eu bayu keulileng jih ék yo subhanal malikil ma'bud. Nyan mantong panyöt nyan jameun. Ka keuh beudôh Ibnu Hajar tamong lam kama, teungku teuingat Ibnu Hajar nyoe sang dara barô geupeugah lé ayah mata buta ban 12. Bisu kle, jaroe lumpoh gaki lumpoh, teubayang ju Ibnu Hajar. Nyoe ureuëng peutamong dara barô sang peuet droe nunggu gulam dara barô meunan. Ngon tandu peutamong. Hai meunyoe nyan dara barô. Rupanya nasihat meusu teuhah pintoe. Nyan nyoe kai tamong mé. Raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi, kai tamong mé. Ka jeuet mita Yasin sang. Taém peubuet ma malam nyoe. Baca Yasin keudroe teuh. Malam pertama payah baca Yasin. Tiep-tiep ka. Man rabbuka wa man nabiyuka, laén peue. Rupanya nasihat, rupanya ureueng tamong, ureueng inong meubalot ngon ija panyang geugunci pintoe. Padahai geugunci pintoe ka geutamong dalam, meugeubuka di ija tu bulée. Upah tari sinong nyan. Tari that-that, lagak that-that sinong nyan. Cukup tari, cukup kulét putéh, cukup mulus. Meugeukrib Ibnu Hajar rab beureutoh kama. Au! Au! Teubiet, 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 teubiet! Salah kama, salah kama! Geuseuôt lé ureueng inong nyan, "Lôn dara barô droeneuh." "Kon, teubiet!" Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta ban 12 bisu keu jaroe lumpoh gaki lumpoh gata tari that-that, teubiet! Neueu Ibnu Hajar. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Geutanyoe nyang lumpoh ka matulak angén dalam. Meunyoe nyang tari pandé keurak jeuneula dalam tahu pura pintoe dak buka hari. Teubiet! Udah ureueng inong nyang teubiet tu, meukaru tu. Lam karu teubiet Ibnu Hajar nyang meurumpok ayah tuan. Ayah soe ureueng inong nyoe beuhe that tamong lam kama lôn. Geujaweueb lé ayah tuan, "Dara barô gata aneuk." "Ayah sulet droeneuh. Ka lheueh neupeugah bak lôn ayah dara barô lôn mata buta ban 12. Bisu keu jaroe lumpoh gaki lumpoh nyan putari that-that leungkap that lagoe kon lé ayah." "Alah aneuk meutuwah, hana habéh lôn peugah bak gata." Ureueng jameun teupeugah haba meukhan-khan dah tabung makna kiamat dunia. Hana beutôi. Ureueng tuha jameun geutham aneuk miet han geubi duek yub reunyeun. Na tom deungoe? Hai aneuk duek aneuk miet bèk duek yub reunyeun, meurapuk ulèe. Bèk lé nyoe nyang meurapuk ulèe. Jameun rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang trok tujoh neuk sikureueng neuk aneuk reunyeun. Ureueng inong jameun hana geusok ileumèe lé jih. Watèe geuék reunyeun meusilak jakrong, aneuk miet iyup moh mèn. Roh ieu watèe. Dajeue aneuk miet. Lam na geusok rok, lam na geusok rok dalam, lam na luweue kolor, geusigoe-goe geuwoe mon hana kolor. Paléh aneuk miet ukeue. Geupeugah bak aneuk miet, "Hai, hai, bèk-bèk yub reunyeun meurapuk ulèe." Aneuk miet éh bak leuen, geupeugah bèk éh bak leuen, éh ukeue cicém maté ma. Aneuk miet cukup yo keu maté ma. Oh, jumlah seudeukah, lôn keu yue treun. Hanya lagèe lôn peugah, udah peugah pengumuman, malèe dah mantong. Aku bèk dah peugah aju. Boleh meureumpok keudroe ngon panitia ni. Malèe tu. 700 ribèe meureumpok pèng. 700 saribèe 500. Untuk 500, siapa pèng 500? Hana, hana, meukeu, meukeu, kriet. Kèe tang, aku jak lé ukeue keunoe. Hai keu meulasah dum nyoe, hai keu lôn, ho. Bukai lé. Ilôn, lôn jak keunoe, hana lé peugi keu seudeukah nyoe. Bèk na niat seumiké nyan teupeu keu seumiké keu seudeukah, ya, ukon, hana, hana. I kamoe tukang dakwah hana miké, hana mubacut, hana mupike keu seudeukah. Sabab peue dak pike tanyoe nyang urusan panitia, pike panitia, peue tanyoe urusan pike. Bukai lé. Peserta tajak nyang seumiké keu seudeukah, urusan panitia seumiké. Neudeungoe tagoe peugah. Hai. Ureueng tuha jameun aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Boh nyoe. Meusi golom trok ajai deh, oh, ilingkeue lé cicém. Saboh batalion ilingkeue lé cicém, maté cicém golom maté ma teuh. Meunyoe golom trok ajai, masa ilingkeue lé cicém maté, meuilingkeue lé kapai teubang han maté. Tapi rupanya haba ureueng tuha jameun payah taboh makna sampai kiamat. Geukheun lé ureueng tuha jameun bèk éh bak leuen, karena leuen jameun nyang lagèe nyoe kuto. Tanoh, iéh aneuk miet bak leuen jibalek-balek, kuto bajèe, maté ma bak geuteumeurak. Jameun hana meusén cuci. Jadi geupeugah teubiet bak éh, éh bak leuen, hai, ilingkeue lé cicém maté ma. Wah, ni cukup ya maté ma, udah éh udah ya. Ka hana maté ma bak geuteumeurak. Bahasa jameun ku, lagèe bahasa lawét nyoe, tidak pikir nyoe kan gaul that aneuk dara lawét nyoe bahasa kan, bahasa singkat. Kamu mikes apa? Makes apa? Nyan teupeue. Makes makanan kesukaan, mikes minuman kesukaan, kan bahasa tingkat. Ipike lé awaknyan uroe nyoe meunan bahasa tingkat ka jameun na. Ureueng Aceh jameun saboh geukheun bahasa tingkat, sampoe uroe nyoe na ureueng hana jiteupeue makna. Geukheun lé ureueng jameun, aneuk manyak hana deungoe tut. Nyan tut keu bahasa singkat. Tut, meunyoe tatuléh T U T, tut. Peue ata tut nyan? Ya, anu patéh na teutat bak Google. Tut nyang pertama T, tuto, nyan bahasa. Nyang taterjemah T, tuto. Tuto nyan bahasa. U, ureueng. T, tuha. Tut, tuto, ureueng tuha. Nyang keujeuet geukheun bak aneuk miet, aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya, aneuk manyak hana deungoe tuto ureueng tu. Nyang tong geukheun keu ureueng tuha bahasa jameun nyan. Ureueng tuha hana deungoe tut. Ya, na. Paléng kureueng hana rugoe neujak dakwah malam nyoe kan teupeue arti tut ilée. Nyoe bahasa nyang ka muploh thon jameun. Bahasa mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Bukan trép that kan? Yoh golom teuingat droen dan golom teuingat lôn nyang watée nyan ureueng kheun na teuingat. Meunyoe meunan teungku kheun ayah Ibnu Hajar. Hai, hana habéh lôn peugah bak gata nyoe. Nyang peurtama lôn peugah aneuk lôn mata buta ban 12, nyan maksud lôn aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon ata hareuem. Aneuk lôn nyang inong nyoe hantom ijak bak teumpat maksiet, hantom ieu maksiet, cit lalée rumoh lam baca Quran, lam ibadat. Nyang keudua lôn peugah jih bisu. Makna bisu jih hantom peureunah ikheun keu gob. Hantom ijak saho, hantom ijak duek teumpat-teumpat ngon ureueng inong nyang mupat. Nyang keulhèe jih klo, klo nyan hantom ideungoe gob mupat, sabab hantom ijak bak gob. Laén ibadat keudroe. Jaroe jih lumpoh, makna jih hantom peureunah ijok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom ijak bak maksiet, nyan meunan maksud lôn aneuk. Geutanyong Ibnu Hajar, "Berarti nyoe peurumoh lôn, ayah?" Nyang keu nyan peurumoh gata. Balek keu Ibnu Hajar, "Nyoe kuteupeue nyan peurumoh kon boh lima pajoh bak-bak, ai kungut." Nyang peureulèe peugah nan teupeue nyang ka dikheun malam nyoe, nan teupeue kan? Gara-gara bak mita nyang haleue beuôk, geukirém nyang haleue laén di Tuhan. Bak mita nyang gèt meunoe, beuhaleue geuh nyan bubèk geupajoh bèk, beuteumeung pajoh ata hareuem. Geumita beuhaleue geuh lakèe idin nunggu. Rupanya geukirém nyang rezeki nyang paleng gèt, pada peurumoh saleh. Peurumoh salehah, peurumoh nyang cukôp jari geujok lé Allah, akai gèt dan ibadat. Nyang keujeuet mita pajoh hareuem tanyoe, han geukirém nyang gèt Tuhan. Meunyoe meunan maséng-maséng tanyoe tawoe u rumoh teuh, ureueng agam neukalon teuh peurumoh droeneuh, bèk neueu teuh peurumoh gob campak. Taeu teuh peurumoh droe teuh, ya Allah. Peurumoh lôn tari that, ya Allah, akai gèt, ya Allah, dan ku hantom meugroh bahasa, hantom meugroh su jih, ya Allah. Berarti beutingat, yoh muda teuh le tapajoh haleue. Berarti alhamdulillah, ya Allah, nyan rezeki keu lôn. Ban ka geutanyoe saleh tamita peurumoh salehah, lakèe lahé aneuk-aneuk nyang saleh. Ban taeu peurumoh, ya Allah, dengku di peurumoh lôn, dihi lagèe loudspeaker. Su lagèe loudspeaker ranco meunan geureumang-geureumang. Pakon meunan neukirém peurumoh keu lôn, ya Allah. Berarti yoh muda le tapajoh hareuem. Nyang keu nyan peurumoh, itanyoe ureueng inong tawoe taeu lakoe droe, maséng-maséng taeu lakoe gob, ibu bak ot. Taeu di lakoe droe ti, ya Allah, peulakoe lôn ganteng that, ya Allah. Akai cukôp gèt, ya Allah, saleh that-that, nyang gèt that akai. 20 thon ka kumeukawen ngon gobnyan. Hantom kudeungoe su ma lôn bak babah gobnyan. Hantom kukheun jak lét ma meusigoe. Hantom kuyue jak pap ma ku meusigoe, ya Allah. Gèt that-that gobnyan, ya Allah, Tuhanku. Dan 20 thon ka hantom keunong poh meusigoe, ya Allah. Gèt that-that akai. Beutingat geuh yoh gadih le tapajoh haleue. Nyan geukirém lakoe, alhamdulillah, seulamat dan sukses seumur hidup. Mata lakoe, ya Allah. Hi, lagèe panseur akai, lagèe moto tang. Siuroe lhèe geuh jatah, keuneuk kan tampa teunak nyan jika jatah. Lagèe ureueng jok bak bato, jok sigoe, siuroe lhèe geuh. Pakon meunoe, ya Allah, dan ku neukirém lakoe keu lôn? Berarti yoh gadih le tapeubuet hareuem. Buka aurat, pajoh hareuem, maka nyang keu lakoe teuh seulamat dan sukses meurana seumur hidup. Nyang keujeuet meunyoe lakoe saleh, peurumoh salehah, akan lahé aneuk nyang saleh dan salih. Na teuh rumoh meunoe droeneuh, rumoh-rumoh bantuan kan, ibi bantuan lagèe tsunami baroesa. Rumoh ureueng, jadi rumoh nyan, Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapasoe teumpat éh ngon lemari, pintoe nyang teubuka payah lôk bak jeundela. Tapi karena ureuëng po rumoh na ibadat, teuh mugreb ibang di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Ureuëng po rumoh na seumayang. Geukheun lé lakoe, lakoe ka siap. Keunong bajée teulôk beulangai, jakrong teulôk kanan. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Geusoe peurumoh bak ma, "Nyang pat ko?" Peue tapeugét? "Lôn teuh seumayang." "Bagah beuh tajamaah." "Oke, gét neupreh hai." Udah lakoe ka siap ka geudong. Aneuk miet saboh ubeuet, ngon aneuk miet ubeuet nyang umu 3 thon, ngon plueng-plueng lam rumoh. Geubeudôh ayah geudong peurumoh rawi. Geukheun bak aneuk, "Nyak, nyak, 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 bèk seungab beuh, aneuk, nyak bèk seungab beuh, bèk jak-jak tho, bèk, duek-duek inan beuh, bapak seumayang lé ngon mamak ka beuh." Allahu Akbar. Peurumoh rawi, "Allahu Akbar." Geutawa di rumoh lagèe aneuk miet. Seunang geuda até, lupi geuda até, taeu peurumoh sampéng. Ibeudôh aneuk miet lam wui, ya dong sampéng ya. Allahu Akbar. Teuputa-puta, ieu lé teuh yai. Ieu lé teuh mai. Idong lé aneuk miet. Ayah, Allahu Akbar. Sujud yah, rukuk yah. Aneuk miet sujud. I sujud aneuk miet keudeh bak tika, mi eu tadi yah. I eu lé teuma. Di ayah ikam pikiran nyoe, nyoe lé beudôh jih ho sujud lom. Bèk lé na rumoh lagèe nyan na. Na? Soe po rumoh? Rumoh nyang na seumayang, nyang na seumayang pun na teuôt malèe mantong. Nyan, meunyoe ayah na seumayang, ma na seumayang, aneuk soe yue rukuk sujud, cit ka sujud laju. Nyang keujeuet meunan jih. Nyang keujeuet kan meunyoe yah jih artis, ma jih artis, aneuk hana payah peugah keu artis jih keudroe. Aneuk paca ungu kan? Aneuk paca ungu kat TV nyan. Gampông. Aho gampông, lewat Cikeupuk na biu. Aneuk paca ungu, manyak ka jih meulagu. Ayah tukang meulagu, ma tukang meulagu. Aneuk uya-kuya bak TV na aneuk. Manyak ka jih meu'en sulap, yah tukang meu'en sulap. Nyang keujeuet meunoe bahasa geutanyoe inoe cot di gampông Juli, nyang Krueng Juli Barat nyoe. Meunyoe ma jitek, yah jitek, cit lahé keudroe, nyang jitek beuna lahé aneuk bui. Meunyoe ma manok, yah manok, teuntèe lahé aneuk manok. Meunyoe ma ureueng, yah ureueng, lahé aneuk ureueng. Meunyoe ma jih bui, yah bui, hana payah teuka aneuk bui lahé. Nya meunan neukalon. Pakon Nabi Muhammad göt, bunoe ka teupeue bak dasar Nabi Muhammad, mak ngon yah geuh göt. Abdullah göt, maka Abdullah meureumpoklah ngon Siti Aminah binti bukan droe-droe. Memang ejek dah lah. Malèe kok, Aminah binti Wahid. Aminah binti Wahab. Wahid bin Wahab. Nyang keujeuet meureumpok sabe-sabe göt. Abdullah hantom pajoh hareuem, Aminah pih hantom pajoh hareuem. Nyan bak dasar nyang keujeuet lôn peugah bunoe, peungaroh paleng rayeuk ureueng chik. Nyang keujeuet Tuhan meunan geupeugah tanyoe. Meunyoe peureulèe aneuk teuh beumeureumpok lakoe ureueng beuet, tajok aneuk bak beuet. Kan lagèe tanyoe keumawe kan? Itanyoe takeumawe lam blang. Peureulèe beuikab eungkôt krup, nyan peue taboh keu peue? Glang. Nyan teuh aboh adèe ka nah, maté ma adèe ka. Keupeue adèe ka nah taboh? Adèe ka aina taboh. Adèe ka mah meureudu nyan, pane na eungkôt krup wék-wék keudroe. Meunyoe taneuk kawé beuikab krup, taboh eumpeuen glang. Meunyoe peureulèe beuikab bacé, taboh eumpeuen cangkok. Itanyoe takeumawe lam laôt beuikab eungkôt ié, meutaboh teuk eumpeuen cangkok ié ikab. Ci neuteh teuh. Meunyoe peureulèe beuikab ié, taboh eumpeuen surée. Rayeuk tapeureulèe beurayeuk eumpeuen. Peureulèe beuna teungku rumoh, beuna sidroe ureueng malém rumoh teuh. Maté-maté tawoe bak Allah na soe baca doa. Bèk taseumiké keu donya sabe-sabe, bèk tamiké lôn bah na peulisi rumoh kong bèk tamong pancuri. Taseumiké sigoe teuwoe lam kubu singoh. Na soe peuingat teuh, na soe meudoa keu tanyoe. Paki di akhirat. Meunyoe buleuen peureulèe beuteungku keu rumoh tanyoe, cok aneuk jak jok bak dayah. Jok aneuk miet saboh lam inong keudeh u dayah boh u Teumui, u Blang Blah deh atawa u Samalanga. Tajok keunan meu-15 thon, iwoe u rumoh, ipuwoe ju lakoe teungku. Ai, artinya meunoe, ukeue geujak teungku jak lamar aneuk tanyoe, ka na teungku rumoh. Oh, peureulèe aneuk teuh beujeuet keu peugawée, jak sikula. Nyang keujeuet keu jodoh nyoe ka meunan ubé Tuhan. Ureueng beuet geumeukawen sabe-sabe beuet. Walaupun sigoe-goe geubalek lé Tuhan, tapi umum meunan. Meunyoe peugawée meukawen ngon peugawée, meunyoe peurumoh bak kantô camat, lakoe bak kantô bupati. Meunyoe lakoe teuntra, peurumoh bidan desa. Meunyoe lakoe guru, peurumoh biasa guru cit, meunyoe kon guru SD, guru TK. Meunyoe ureueng meukat, geumeukawen sabe-sabe meukat. Meunyoe lakoe tukang meu-u alang blang, tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bak gob. Meunyoe lakoe ureueng jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat. Meunyoe artis, imeukawen ngon artis. Neu-eu artis, ngon artis meukawen. Tanyoe talakée artis, kenapa talakée? Lôn ka kujak Jakarta baroesa yue woe lom. 10 malam lôn di Jakarta, 10 boh teumpat lôn jak dakwah di. Teumasok ilikot rumoh Ayu Ting Ting di Depok. Nyoe Ayu Ting Ting di Depok kan. Nah, ilikot rumoh Ayu Ting Ting, na meulasah ureueng Aceh. Hana patéh meudeungoe bak ureueng nyang biasa jak u Jakarta. Sampai meurumpok Ayu Ting Ting bak lôn, jak tanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Hana kutuho lôn mah, hana kutanggung jawab. Bila hana deungoe lé peue? Ngon dakwah malam nyoe ka keu lagèe dakwah, kadang peugah haba biasa. Bukai lé. Nyang keujeuet meunan geupeugah Tuhan, meunyoe artis meukawen ngon artis, meunyoe peurumoh, meunyoe ureueng malém meurumpok ureueng. Nyang keujeuet Abdullah meurumpok ngon Ami, lahirlah Nabi Muhammad. Nyan göt, nyang keujeuet makan ubah pengaruh ureueng cit. Bak malam 12 Rabiul Awal, malam nyan teunang seungab. Angén hana teuga that ipot, su'um that pih han. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat, warruh geuboh makna lé ulama-ulama, Jibril, Jibril treun. Ban tujoh lapéh langét treun malaikat, treun mandum-mandum. Sehingga kareuna le that-that malaikat treun, Iblih hana jeumeung treun nyang na i langét. Na Iblih nyang ka itreun ka trok sikarat uh itreun. Bayeue ka malaikat ka geubuka sayeuep mandum hana deuh lé donya. Ibeudôh Iblih, basot. Itanyong lé Iblih nyang na i langét, "Hai, iban meulayeue hana jaweueb, hana treun." Sot Iblih nyang ka treun, hase treun. Pakon? Sweeping meulapéh yue. Malaikat le that-that malam nyoe hana kuteupeue keujadian. Maka Iblih hana jiteupeue keujadian lahé Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad watée lahé hana geuklik. Itanyoe pakon taklik watée lahé, awai na Iblih teumpéng, ipreh lé Iblih, plak lahé krom iteugom. Watée iteugom lé Iblih bak pusat iteugom, iputa bak pusat. Iklok bak pusat. Pakon iklok bak pusat? Udeb tanyoe mihai siteungoh tahun. Nyoe pusat geupeuduek bak teungoh itu ha. Neucok jaroe kan, neujeungkai, neupeugét meunoe jaroe neujeungkai, neupeuduek geuték bak pusat, neujeungkai u ateueh. U ateueh neujeungkai, sijeungkai u ateueh na até. Até nyan hinan keu iduek nafsu. Nafsu nyan geubagi Tuhan, meunyoe nafsu nyan gata tapeutimang, taot meu'oh gata tapeutimang. Na nafsu, nafsu mutmainnah, nafsu nyoe keuh nyang geuhi Tuhan. Ya nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Kembalilah kepada Tuhanmu. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, masuklah dalam hambaku dan masuklah dalam syurgaku. Nyan nafsu nyang gét. Meunyoe nafsu nyoe hana teuteungoh kendalikan nunggu, ipeulop tanyoe lam nuraka. Ka, neubalek sijeungkai dari bunoe neujeungkai u ateueh, neucok jaroe, neupeuduek bak pusat, neujeungkai u yup. Tajeuem peugah. Meunyoe uyueb tajeungkai keudeh, sijeungkai uyueb, hinan pih na nafsu. Nyan nafsu nyan meunyoe hana tatu'oh peutimang, iba tanyoe lam nuraka. Meunyoe tatu'oh peutimang nafsu nyan, seulamat ipeuleueb tanyoe lam meunyoe meunan syeuruga ngon nuraka sijeungkai saho lam udeb teuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet jikok jiputi bak pusat nyan lé Iblih. Nyang keujeuet ureuëng até lahé mandum mo ba eu klik. Oa, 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 oa. Boh aneuëk ureuëng Aceh, boh aneuëk ureuëng Jawa, boh aneuëk ureuëng Padang. Oa, aneuëk ureuëng Inggréh. Oa, oa. Hana man lahé aneuëk ureuëng Inggréh. I love you, I love you, I love you too, I love you too. You love me, I love you. Hana aneuëk ureuëng Padang. Oa. Nyan kalon. Maka Nabi Muhammad hana iklok bak pusat lé Iblih. Maka hadirin yang berbahagia, lahé teuh Nabi, ban lahé teuh crôb lahé Nabi. Jaroe bak tanoh ban 12, teuôt-teuôt teudong. Ulée meutangah meunan watée. Meutangah ulée meunan teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé ka teuingat umat. Nyan, meusikot lôn peugah, neuwoe, neutanyong, neucok bak teungku, neucok kitab Majlisus Saniyah. Kitab Majlisus Saniyah, Teungku Lop, Teungku Kalon, nyan. Nyan ban watée lahé Nabi teucrôb lahé. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Ya, itu jawaban. Nyang keujeuet ureuëng Islam, meunyoe teukeudi maté, lam ie maté teulheueh, teucrôb lahé. Maté teuh. Maté teucrôb, cit ureuëng maté lam ie, kan teucrôb meunan ureuëng Islam. Meunyoe ureuëng kafé, cit teulinteung meunan. Man pakon uroe nyoe ureuëng Islam na nyang teulinteung, Teungku, buet takam kafé. Jameun cit nyang bak ureuëng-ureuëng jak u laôt. Nyoe inoe cit ureuëng jak u laôt tu. Neutanyong nyoe watée meurumpok manyét lam ie, meunyoe ureuëng Islam cit teucrôb nyoe meunan maku-aku. Meunyoe kafé ban rhot pom teuh teulinteung laju. Nabi teucrôb teuh lahé. Maka hadirin yang berbahagia, ka keuneuk beudôh nyan keu malam nyan geukirém dua droe Asiah dan Maryam lé Allah, geupeugah lam kitab Barzanji, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiatu wa Maryam." Trok Asiah dan Maryam geukirém dari dalam syeuruga lé Allah, geubeudôh geuteugom Nabi Muhammad, geumat geubeuet. Geubeuet Nabi meukeumat bak tanoh. Geubeuet na meukeumat. Pakon watée geubeuet han item han teubeuet? Meunyoe watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan jih, saban ceurita nyang keujeuet han teubeuet. Geukheun lé Aminah, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn, nyoe paih sawa lôn lé, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok balot Nabi Muhammad. Ya, watée lheueh balot, ban geubeuet geu-eu teuk muka, masya Allah, cukup meujeureulah, meucahya muka Nabi, bersinar-sinar, hana meulabô meusineuk darah. Ya, pane manusia lagée. Geujeuet keuneuk yong wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yong masana. Di lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Dan ka lheueh khatan, peue ka lheueh khatan, ka lheueh sunat. Keupeue ka lheueh sunat? Meunyoe ka lheueh sunat, ka sunat lé gob, ka ieu cit. Sabab hana mungken ureuëng sunat geusunat goh na geu-eu. Mungken ureuëng geusunat goh na geu-eu. Geucok gunting geukheun dokto, "Ka, ka, ka, sôk ju ileue, tuam ju." Lam nyoe keunan meukoh, kadang meukoh jak jaroe-jaroe gob paki. Peue nyang hana kalon, nyang kalon bisa meukoh nyang kon-kon. Rumoh Sakét Zainal Abidin di Banda Aceh, ipeugah, na nyang pernah meukoh ata aneuk miet bak sunat, nyan-nyan ju meukoh. Sampai payah ba plueng Singapura, geutanggong lé gubernur, payah ba plueng Singapura geuyue sambong lom. Hanjeuet sambong lé. Nyan nyang ikalon bisa meukoh nyan. Meunyoe lagée nyan, meunyoe teukeudi aneuk tanyoe lagée nyang keujadian bu dokto paki. Nyang barô cocok, takoh data dokto ngon saban. Uroe nyoe dokto nyang ikalon, nyang ikalon. Operasi uroe nyoe aneuk bak koran. Na nyang tinggai peurban lam pruet ureuëng. Na nyang pernah tinggai gunting lam pruet ureuëng. Gunting tinggai. Dokto Indonesia. Nyan nyang ikalon, bisa tinggai gunting. Nyan watée operasi ureuëng kon sidroe, dum ureuëng di sampéng. Ureuëng inong nyang sampôh ruoh kana, dokto geuduek, sampôh lé ruoh. Nyang rhah gunting, nyang cok nyoe, nyang lhôh jih, bisa tinggai gunting lam pruet ureuëng. Ukeue teutakot nyoe roh isôk dompet, tinggai dompet-dompet lam nyoe. Lé jaweueb lé Allah, nunggu dompet tinggai di lam, ka tuék, ka tuék. Ha, lewat, blah, blah lam. Untông operasi uroe nyoe hana pakai palée, hana pakai tang, hana teutakot ukeue palée-palée tinggai lam pruet. Pakon muntah sabe bai lhôh palée di lam. Nyang keujeuet Nabi Muhammad, ka lheueh khitan, beudôh geumat lé Asiah. Teungoh geumat lé Asiah, tajô malaikat Jibril, geuteugom lé Jibril, nyan geugeucok lé Jibril bak jaroe Asiah. Geupeuék Nabi keudeh u ateueh. Keudeh langét, keudeh apa? Geupeugah pengumuman lé Jibril, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubé na cicém jikupuk tayue, bru, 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 bru. Jibalek-balek cicém di angkasa, seunang that. Itulah janji Tuhan. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Maka hadirin yang berbahagia, geucok Nabi Muhammad, geuba lé malaikat lam uteuen. Jak peugah pengumuman bak binatang, "Binatang, Muhammad ka lahé." Ubé na binatang lam uteuen, brum, sujud, meusigoe sujud mandum. Mandum sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud malam nyan. Peue ata nyang hana sujud? Bui ngon asèe. Nyang bui ngon asèe hana sujud jih. Nyang keujeuet kreueh takue dua boh. Nyang keujeuet mungken geupeuhareuem lé Tuhan. Sampai payah sama. Nyang keujeuet tanyoe tapakat khauri mulod, kan mandum ureueng tem. Neupeugah peue takhauri tasileumo sigoe mulod, setuju, setuju. Nyan meudua droe na nyang peuthé ide até-até. Oi, meudua. Aneuk na cit keudroe lagèe nyan mungken na hubungan ngon jih bunoe. Kadang. Dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad, malah binatang-binatang malam nyan jeuet keu ngon dum. Nyang beurakan beurmusohan ka jeuet keu ngon. Rimueng ngon kaméng neuku jeuet keu ngon. Kaméng sampai rimueng idong, ieu teuh kaméng. Ieu teuh rimueng, rimueng ieu ka. Sot kaméng macam-macam. Nyoe MOU. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat meugeuba u laôt. Geuba u laôt. Jak peugah pengumuman bak binatang lam laôt. Ubé na eungkôt lat batat kaya batée nyang na lam laôt. Ai, Muhammad ka lahé. Ubé na eungkôt jiteumeugom brum, brum, jigrob eungkôt ju i laôt. Jicungke-cungke balek, kon ié ngon keurapée, teungku, sabé cungke balek. Mana tom daeu beurakan, nyang keunyan tiga cungke balek, mana teumu eu lom. Begitu rahmatan lil alamin, meunyoe meunan Nabi Muhammad sangat-sangat luar biasa. Nyan keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan, mudah-mudahan Nabi Muhammad beujeuet keu contoh teuladan dan pat rasa aneuk mi, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Juli Barat. Kurung Juli Barat. Insya Allah, lain watée dan kesempatan tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah nyoe dum ramé. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.